Hello, hello, attention, please. Program kipan masangin mipite a dinga ngainop um bill taina di. Je special number laka ana tel. Hoineu hin pahchana la ihung saksak dingin ivak ngai a. Mi kikim lou lai hin tin, ahipeh le program ipat masang uvin, nungah khat in la khat hin sa hen lang che chu akichai phat le program abana iche lhah diu hinte. Hoinem, hoinem um de o. Ale, correction. Hoineu hilouvin, Lunneu ding ahi e, ama le. Lungset tah in la khat present in bolpeh le pante. Hello. Pathen vahchoi la sa khom ute. Lhagao malsomna in san. Hat so. Thusim banga ka gel lai chun, aw, agil dan ken hethem lou, ka lunggil a achan phat chun, kei ding mong ahi, Jesu ahung hi. Lhagao malsomna ka chan ho hi, tahsa lamin jong ka dong pha e. Hibang lom lom a ngailutna nei chan hi, Pakai ka lom poi, ka thangvah e. Bible thuhing ahi ka he, aw, ka sim lou phat chu apamai, hop som thugu ka hechen tai, Pakai a dingin pehkal ka ngah lel. Lhagao malsomna ka chan ho hi, tahsa lamin jong ka dong pha e. Hibang lom lom a ngailutna nei chan hi, Pakai ka lom poi, ka thangvah e. Tuipi gopi hung nung jongle, song in det banga tahsan ka nei ta. Leiset na hin kholjin ka hi, tonsot inpi Jesun ajou tai. Lhagao malsomna ka chan ho hi, tahsa lamin jong ka dong pha e. Hibang lom lom a ngailutna nei chan hi, Pakai ka lom poi, ka thangvah e. Pakai hin ven nei vangboh nau, kei thi ta ding sa nei huhhing in, chonse lhinglel amang tasa, hichan heipui hi kei ding alom poi. Hallelujah. Lhagao malsomna ka chan ho hi, tahsa lamin jong ka dong pha e. Hibang lom lom a ngailutna nei chan hi, Pakai ka lom poi, ka thangvah e. Pakai ka lom poi, ka thangvah e. Pathen loupi hen. Kipa um a. Pathen in vangsak hen la, nidang dang le le phajo sema la sak theina dingin, Lunneo chunga kipa thu i va gen a. Hi hun kha dak 11 ding a, tun 11 le kim ahi ta a. Nitah lam hi le phat hung kihom tho ding ziakin program vaigei thim le le na pan mai hi tingun. Amasapen in kei conductor kahina a, nupi upa, nungak tangval te, minister ho, adang dang houbung mite, sak le thanga umte cheng cheng chunga in kipa thu Agape Christian Museum Center thasang in nabon un kipa thu kon gen ahi. I program u chun, opening song hung um ding ahi a, je pen hi, Vo Pathen chungnung pen ti hi i bon un dan le sai tengun. Hi jo teng chu le greetings from host church. Je hi Upa Solal hung hin tin. Je chan a chun chi phot hi tingun a khel a chi suk kit hi tingun. Tuna hung jouse chunga hin Agape Christian Museum Center minin nabon uva chunga kipa thu Pakai minin kon phungin ahi. Ka gen nop khat a um a, program pat masangun. Reverend Doctor Lhunkhohao kiti hi mi chom tak ahi a, pendan chom tak anei a, kei mudan in, as I see him. Ama hi ken chu, man of vision, thil hung tung ding ana mu lawk thei khat ahi a. Aban kit a chun, man of faith, tahsan hat tah nei ahi ti toh ka mu a. Chun man of determination, atupna ngal khat hi chu bol tei bol tei jeng mi khat ahi a. Chule man of sacrifice, hitobang title hi ken ka mudan in ka vak gen nom a. Min le he che tua, anei alam, agou cheng cheng, aji le acha, ajok lou chauva hi Agape Christian Museum hi ahun buaipi hi ziakin, tunin kipa um tak mai in Tuibung ECA houin nom tak mai le loupi tak mai, Tumasanga koman ina neih khak ngeilou u. Jeh in Upa Solal chairman na noiya iva che le le, a insunga kigammang thei hel khop in ana sa uva tah ahi. U le nao deichom ngaichom hung khomte chunga hin kipah thu kagenna bana, i program u hi kei themlou hintin, midang themlou hilouvin, amun le umlou, atarik le umlou, phatah a program inei thei jeh un kipah uma, a time le umlou. Hile le, iva hethem uva. Khompi lentah amun le kihelou, a time le kihelou, hoi bangma kihelou ahi. Ihung khom thei jeh un ikipahpi mama uve ti hi akilang a, kei le kakipah a. Chairman hina le adang dang ahin, kadamlou jeh in kakithopi man pua. Atarik le helou hile le iche khom jeng thei uva kipah um mama mai. Ani atha hetlou a le tahi kikhop thei u le, kihe vang le kitam mama dingin kagingcha. Tarik bangja hiding ihet le amun hoitah hiding. Ale a time bang ti aumlou ngen hile le tua hi bon uva hi. Aum gol in che khom thei uva. Hijeh chun avel in mipite Agape Christian Museum ngainate, adihtah mai in Pu Reverend Doctor Lhunkhohao deisahna ana hung subuting te chunga hin kakipah a, ama hi kati gol in, anei alam bangma itlou. Ama kinepna hi ken chu kakineppi jou pua. A in alou agam ajok le le khohsa lou. Hiche hi bol teitei jeng ding ati pau hi. Kaja ahi chu ken le. Ja um kasa a. Ti hin atai, atai asun ajan in. Asak athang keng in atai vel a ti ahi. Thil hung hidoh hi kangaito le. Pathen in ama apui hi ti hi kichen mama a. Hijeh chun ama ti gol in ACMC chu a motto chu le pray. Paucham a. Love, lungset a, serve, anatong a, pray, love and serve, service, athupi hi dungjui in ti hin, hoi gam gam a che ima, eini toh phak lou, Chief Minister ho le ko ko hem hile gamtin gamtang a, foreign gam a le, ava che a. Sum hi hoiya alak em ken chu helou kahi. Iti teng hung hi theina hi. Anu hi toh kithutoh mama jeng a Kimboi toh. Tobang teng hung tun thei jeh in. Agape Christian Museum Center celebrating 25 years of God's faithfulness. Pathen tak, atakna le aginumna jeh in. Ama min loupina dingin tunin hiche program hi vak sem u a. Hitherto hath the Lord helped us. Tuni chanin Lalpan eipui jing hi ti thupi a inei u hi. Tuni hin program vak mang pan ding jeh un kipa um sa a. Akhoi abang chu itale, takin opening song pek le lama khan a um a. Ibona Pathen hounan ding hitingun, ila hi. Vo Pathen, chungnung pen kahin vahchoi ti hi. Kongpute nung khetsak un la. Vak mang hitingun. Ajo le greetings message hi. Upa Solal, host church in le phan e. Jouse molte, lungdong suh genthei te, michonse te gol, te, mise te, chaga te, genthei te, genthei te, chaga te, genthei te, chaga, Pakai le Pathen, Pakai le mite taona sang Pathen nahi jeh in. Taona sang Pathen nahi jeh in. Namiten asinmo athumnau pejing. Sinmo athumnau. Kachate kah le am kangailhi jing. Thudih a thilpha bol. Nanung son ngaipoi. Son ngai. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thu dou jing ho. Nangma thu dou jing ho. Tua huhhinga um theina diuva. Huhhinga um theina ding. Ipi katiu ding ham. Amen. Namtin thima kon, soh a kon kipah hen. Thima kon, soh a kon kipah. Chungnung pena Pathen loupina hihen. Pena Pathen loupina hi. Lei chunga kipah te chunga cham leng hen. Kipah te chunga cham leng. Hosanna, Hosanna. Hosanna, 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 samin lan chau hen. Lan chau hen. Amen. Pathen in Tuibong kho hi phatthei aboh in, in 1000 tobang akihi tan. Hiche ho lah a houbung 17 tobang aumin. Houbung 17 ho lah a tuni ikikhopna u hiche ECA Church hi khat ahin, chujongle inlak tamna pen, houbung len pen chu ahin ahi, hiche khosunga dinga. Pathen phattheibohna jalin mi akitam tan, khosung kin le dong um ho ahin, thina nikho toh hin kana mankhomna u hi atam jujin ahi. Vangsetna thu hilouvin, Pathen phattheibohna mi tam jeh ana hi kha jujin ahi. Kumthah Pathen in eipuilut uvin. Tuni Agape Christian Museum Center a dinga kum 25 lhinna hiche Jubilee nikho ho hi khosung veng sunga jong thina manna boina aumpon, houbung sunga jong hitobang boina chu umlouvin, Pathen in phat thaveng tah eipeuvin, hiche kin gon ho hi mang pan thei, program pan thei in iumuvin. Hijeh chun hiche chan geiya eihin pui u Museum Center kum 25 ahung lhin keu hilouva jong program ho kitup tah a eimansah u, eihin puihoi jing u, i Pau Pathen avelin kipana u sangpen tah ipeuvin ahi. Tuni hin keiho host church tiu hilouva, a houbung Reverend Lhunkhou a dinga membership alahna a houbung jong kahi jal uvin, kipa um kasa lheh jeng uvin. Ajeh chu thil dang, thil chom chom, individual thil ho jong hilou. Tuni nikho hin Reverend Lhunkho a dinga jong ama individual thil jong hilou, Pathen natohna a lamkai khat ahi a, a worker ijat ham khat Pathen na atohna u kum 25 lhinna kiman hi houbung history a dinga jong um behseh lou ahin. Jubilee jat chom chom chu akimang nai, hijongle tuni tobang Jubilee ho hi kimang kha dingin kagingcha poi, hijeh chun tuni kho hi houbung jong, houbung vangpha kahiuve ti hi kaphongdoh nomin ahi. Ahung khom ho jouse Jubilee lemna le ahung ho jouse lemna in cha neh thei houbung in kana gong uvin, hiche chu nahung lhun uva cha nana don u chu houbung in kana lemna u ngailutna jal a kana bol thei sun u hiche chu ahiye ti jong kahin phongdoh nomin. Chukit le adeh in tuni nikho hin Jubilee ina manna u hiche Agape Christian Museum hi mopohna lamkai ijat ham khat um henlang hijongle, Pastor pa hi alhangpi a ama toh hin kivetchap a, ama in ana phudoh khat ahi jeh hin, houbung sunga ama jong hi Pastor Lhunkhohao tin jong akisei behseh poi, Agape pa kati juijui uvin. Agape pa ti hi miho jouse in ahetna, chujongle houbunga jong kana kouna khat u ahin, kipa um lheh jengin, hitobang tohgon lentah ahin gon ho hi houbung jong kagelna sang uvin ahung kigonna thil ho hi len kasa uvin. Ajeh chu kin hi neocha a Jubilee mang jongle, program ho hi ankong ima semlou a hi um ding ham ti hi kana gel uvin. Hichun houbung in ijakai ho jouse vetsuipeh u hitin, chule cha le neh thei jong sempeh u hite ti hi kana thulhuhna khat u ahin. Ahin ahung che, ahung che in kum thah ahung lhung in ahile, ankong isem diu ahi, sel khat itha diu ahi, anti le, kale boi jah jeng uvin keiho jong na. Nikho chomcha sunga chu hung kigong touva, ama langa kon, chujongle houbung langa kona kithokhom a, tuni nikho a hi sel khat kithat ahin. Hichun kipa um lheh jengin, athupi lheh jengin, chu hi Pathen mapuina ichanna u ahiye, ti chu kaga seidoh nomin. Tuni conductor a eipanpi u Upa Pu, Upa LS in jong ahin seitan, program chungchang thu ho. Program jong hi ama style, ama che dan mong ahin, aphat dungjuiya hi ima advance jong um behseh louva che tou mi ahin. Kei jong a host church houbung chairman kahin, ahin hiche program hi tujingkah 7:30 vel a chu kamu pan ahin na. A timing um kit hin, kahe hin, ipung hi at dia kati chu kaboi in, hichun inlang a invitation ana bolna lekha ho khat chu, hiche chu kaga holdoh kit na, hichea chu keiho houbung kihettona a kahin so a, houbung mi ho jong chun pung 9, 8:30, 9 lah a chu a timing ho chu ahin het pan ding dan ahi na. Hichun hiche hi ama che dan ahin. Aphat dungjuiya che a Pathen in apui a, che tou, che tou jeng mi ahin, hichun kipa um lheh jengin, hichun kakipapi lheh jeng uvin. Tuni nikho a hiche Jubilee manga hung jouse, hilai a umna ama houbung chairman hina dolin houbung thalhengin ahung ho jouse host church hina in Pathen minin Jubilee lemna le Jubilee chibai kahin bol uve. Pa e chan chu hitan. Kipa um a, Upa Sula Sokholal, Chairman, ECA Tuibong Church a panin, ngainop um tak mai thu i vak ngaitha uva, kipa koma. Tuin abana hin, welcome address, welcome speech. Hi Pastor Thenjang Haokip, prayer coordinator in einei sak in tin, ajoh joh le song honna nei hitingun. Hiche dan ding u le phan e. Damna mantam, hinna mantam tah, phat kipa umtah eimusah u, ingailupau, isempau Pathen avelin thangvah u hite. Taona khat kaman nom ahi. Taona hin mang masapen nge. Ingailu uva ilungset u kapau Pathen, neipuinau thusim tuni a amun aphatna neipui lhung uva, Agape Christian Museum kiti hi, vannoiya museum tamtah um jongle, huhhingna thu toh kiseitha, kivettha umlou, akidang pen museum khat na, tunia kum 25 neipui lhung nau, kin gon loupi tah phat pan thei a kaum jeh uvin, namin sangtah in kahin thangvah uvin ahi. He Pa, tuni hin nangma hi alen pen in hung pang inlang, naloupina hi mihon kamu soh kei nan kataovin ahi. Lhagao neilhet khompi uvin, lamkai mangchan, minister ho mangchan, nalhacha ho apanmun apanmun cheh dinpi, mipi hon jong Pakai kahung khom nau hi, nang Pathen hi itobang Pathen nahi ham ti hi, tuna hi lhagao a namel deium neimusah diuvin avel kataovin ahi. Kahinkho kaphat jouseu hi nakhut a vopsah in, anai agamla hung ho jouse jong, Pakai, kin le dong tamtah hin dalha ho, tuni a hilai mun a nangma phatna seikhom dinga, nangma vahchoi khom dinga, Pakai nathu seikhom ngaikhom dinga kahung nauva, neiumpi diuva kaphat ho, kahinkho ho jouse nakhut a vopsah in panpi ngaichan eihuhhingpu, ka Pakai u Jesu Christa min a Pa Pathen nakom kahung tao ahi. Amen. Kin kan kihap thu ahi. Tunin liamna thu iti teng le hin chomcha khat ahi bouvin, kei jong chomcha khat kan sei ding ahi. Tunin amasapen in iliam u hi mihem hitalouvin mutheilou Pathen lhagao, kum 25 Agape Christian Museum hin puipa, Pa Pathen chu liamna sangpen, jana sangpen ilungthim cheh a peu hitin, ama ijapen u, iliam u khatna hintin, chule tuni a leilama muthei dinga Pathen in alhachana atohsah ho, hilanga imauva hung ding Pakai lhacha ho jouse, chule tuni a mipi lah a touva lamkai lentah tah, hetthei dinga tahsa lam, lhagao lama mi poimo tahtah, mi mantam tahtah hung ho, chule taona gal ana sat ho, hiche museum a dinga hi sum le pai ana toh ho, chule hiche kin a dinga akin tamtah hin dalha a, in mun khu mun hin dalha a, agari hin kipatna hilai mun hin del ho, tuna nu le pa, pi le pu, u le nao te ho jouse hi, tunin Agape Christian Museum a amun a tongkhom ho jouse thalhengin, i Pakai u Jesu Christa minin kakipanau, kangailutnau, kajanau nabonchakeuvin, keiho jousen kaban jeh in chibai kahin peuve. Pathen in hiche kin gon loupi tah hi aloupina kiphondohna a imanlhah teina diuvin, mipi ho jousen jong kin le dong tamtah in dalhah cheh u hijongle, tuni hiche kin a hi thanom tah a chaichan a pang teitei ding ahi. Kabonchau thalhenga insung mite kahin tem u hintin, liamna thu ahijeh chun saotah sei, hung kisei le hung jam galkai ding ahijeh chun, kakipah uve, ikipah uve, Pathen phatna imukhom u, kum 25 Silver Jubilee imusah u, Agape Christian Museum, hichan chana hinna eipeu Pathen ahijeh chun ama mina ikiliamnau, liamna thu hichan chun seiyin kating, iseidoh kham ho Pathen in phatthei boh tauhen. Kipa umin, Pu Thenkhojang Haokip, Prayer Coordinator, hun amang them mama a, adang hon le mang them leu hin kikhen hak louhel diu ahi ti hi kou gen nom a. Tuin song honna nei diu a, thupeh kamu danin, dak jon ding hile Jacob Thanglim toh Lianminsang, amau teni kha hung kisau hen la, tak hi. Song hon phot hitiu nun, ajoh le Jubilee dak ikhet ding uve. Hello, hello. Agape Christian Museum kum 25 chan hin puipa Pathen min loupina ipeuvin, tunia Silver Jubilee nikho a hung kalsong lamkai ho hin mipi ho jousen hiuvin, ken jong kin thempu hina in nabonchauvin Jesu Christa minin chibai kahin bol e. Jubilee iti tengle hin Greek pao a chun Jubilaios akitin, hiche chu hachangpa kipana kiseina ahin. Latin pao a isei tengle Jubilan akitin, hiche chu hatah a kipana suhlah phondoh kiseina ahi. Hijeh chun tunia Jubilee iman u hi Pathen kum 25 sunga atahsan umna, agin umna, aphatna jal a hachangpa ikipanau, iphondoh nau ahi ti chu kasei intin. Ithupiu hi gasim inge katin, Samuel bung 7 chang 12 na. Samuel in songtum khat alan, Mizpah le Jeshanah kikah a aphutdoh in, amin jong Ebenezer asah tai, ajeh chu hikoma hi Pakaiyin eikithopiu ahi. Hiche muna hi, Mizpah muna hi kidang tah maiya Pathen in Israel te galjona apeh ahi. Chemjam thahat hilou, sepai thahat jong hilou, manchah thahat thilbol theina vang jong hilou, sepai tam jeh jong hilou, Pathen in athilbol theina jal a hiche muna hi galjona apeh ahi. Hiche phat na chun Samuel in song khat alan, Mizpah a chun atungdoh in Ebenezer asah in ahi. Hiche chu, hiche muna hi Pakaiyin eikithopiu ahi. Hiche muna hi Pakai jal a galjona ichan u ahi. Mihem thahat vang ahipoi, mihem thilbol thei vang ahipoi, ahiloule galmanchah hoi vang ahipoi, Pakai hat vanga galjona ichan u ahi ti melchihna song aphut in ahi ti imuvin. Tuni jong hin Agape Christian Museum in, Ministry in, hiche tobang kum 25 ilhinnau song ahin phu hi, Samuel in Mizpah muna song ana phu banga, kum 25 che tasah a, eipuipau Pathen ahina le, chutengle ahung lhung ding phat hoa jong Pathen in eipui jing diu ahi ti tahsanna jal a, hiche song hi hung kiphutdoh ahin, Pathen phatna kum 25 sunga, Pathen phatna le alungsetna ichanna ho melchihna phondohna ahi, song ahi ti pa hi kaga sei hintin, ipi le, song honna iga nei diu ahitan. Hiche song hi kum 25 chan Agape Christian Museum Ministry hin puipa Pathen min loupina ding le Pakai jal a Agape Christian Museum Ministry hichan lhung thei ahi jal a, hachangpa ikipanau, Pakai angsunga iphondoh nau melchihna hijing dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin keima Pakai lhacha Reverend Paojathang in kahongdoh tan ahi. Asong hin sim inge. Agape Christian Museum Center, celebrating 25 years of God's faithfulness for His glory alone. Hither hath the Lord helped us. 1 Samuel chapter 7, verse 12. Motto: Pray, love, serve. Matthew 17:21. Chule John bung 12, chang 26. Mission: Winning souls for Christ. Proverb bung 11, chang 30. Daniel bung 12, chang 3. Jubilee Minister Reverend Paojathang Singson, General Director ECCI. Jubilee Message, Reverend S. Prem Vaiphei, President AMCO. Jubilee Chairman, Elder Dr. L.S. Gangte. Dated Tuibong, 7 January 2022. Jubilee Stone donated by Pu T.L. Jangkholun, Haokip. Exodus bung 23 chang 25, Genesis bung 12 chang 1 a kona chang 3. Pathen in hiche song hihen, achunga thu kisun ho jouse hi, amin loupina ding le kum 25 sunga Pathen phatna jal a ikipanau, iphondohnau melchihna hijeng dingin phattheiboh peh tauhen. Pathen henga taona nei ute. Loupi chungnung ka Pau Pathen, naphatna lom lom e Pakai tuni hin. Agape Museum, Christian Museum Ministry hi kum 25 che tah a chun nalhachapa Reverend Doctor Lhunkhohao mangcha in phudoh in ana um in, hahsatna chom chom, boina chom chom tamtah ana tohnau mun jong um inte. Lungkham lungdong a ana um phat u jong um inte. Losam le lengvai a ana um phat u jong um khante. Ahinla Pakai hiche mun jouse a jong chun molpho lou dingin nangin nathilbol theina nalhonpi jingin, nalhachapa hin, atohkhompi ho hin, chule midang tamtah, mipi tamtah namanchah a, hiche ministry kum 25 chan lhung thei dinga neimapuinau, neiphattheibohnau kachan u hi loupi kasa behseh uvin. Hallelujah, loupi pen namin theng thangvah in nakom kipa thu kahin seiu ahi. Tuni hin kum 25 sunga naphatna, naginumna, natahsan umna, phondohna le kakipanau vetsahna in hiche song hi, Jubilee song hi kaga tungdoh uvin, kaga thenso uvin. Pakai, hiche kakipanau hi na angsunga gimnamtui bangin lhung hen lang, hiche song akitun laiseh a hin, naphatna, naloupina, nathilbol kidang, kachung uva naphatna ho jouse hi miho jousen amu jing theina ding u le, namin loupi phondoh a um jing theina dingin nangin hiche song hi mangchan phattheiboh in tin nahenga kahung taona ahi. Ahung kitunna ding muna hoitah a ahung kitun a, akitun laiseh a mihon amu uva kona nangma phatna kahinkho uva ale adeh a, hiche Agape Christian Museum Center a dinga naphatna le nathilbol kidang mihon asim uva, nangma thangvah le choi-atna nachan jing theina dingin, nangin hiche song hi mangcha phattheiboh a, mangcha ho jouse, avettu ho jouse, amu ho jouse dinga jong nangma manchah phai dingin nangin phattheiboh in tin nahenga kahung taona ahi. Tuni hin namin panin kaga thenso uvin, hiche kabol thei sun u chu ahi. Ahinla Pakai, kum 25 sung neipuinau naphatna jal a, kakipanau, kalunglhainau hi na angsunga gimnamtui banga neisanpeh uva, naphattheina hi Agape Christian Museum Ministry le tunia hung khom mipi ho jouse chunga hi nangin neng jeng jung a hin bunglha jo dingin, namin thangvah pumin Pakai Jesu minin nahenga kahung taona ahi. Amen. Hiche chu kei phat chaina hitan tina. Kipa um a, tuna thil chan teu le. Tua Jubilee Minister Reverend Paojathang Singson, General Director East, ECCI. Thu phatak tak le ginchak, juitak tak te hung gensak jikin, ama chungin avelin Pathen minin kipa thu gen a. Tuna i thil tun tau ka ngaito le lamdang kasa a. Pastor Doujapau in agen khat kana he a. Akipat tung uva. Haopu hi hai tale akiti le, akhoh cheh cheh in atia. Houbung jouse a che a, hai talou, gen, gen, gen jeng. Atia, ka ngaito le, jiga a chu tunia hi Jubilee vak mang thei hi uva. Kati chun, akikouna kha athon in aumpoi, ti hi kile, kichena. Ole tuna bana hin, Jubilee song hong ding hi uva, dak khen ding te, he, Secretary pa nung gen sa lo. Dah chum ding, Silver Jubilee i hung lhin u toh kilhonin Pathen loupina dinga chum ding ho. Pa Tilhun Khaled, Chief of Peniel, aman aking intin. Elder Evangelist T. Jangmang Haokip, Pastor Thinkhojang, Pastor Pauminthang, Evangelist Sekhohao, Evangelist Limmang, Pa T. Paumang, son of First Prayer Coordinator Reverend Limnathang, U Paumang, T. Paokhomang, Molnom. Chule Evangelist Ngamkhohao, Evangelist Jamthang, Waken, Evangelist Helthang, Kholmun, Evangelist Thangpao Baite, Pu Thongkholun, Chief of Thingjabung, Mangkholen, COFECO Director, Doctor Thangjamang Lhouvum, Upa Sukholal Tuibong ECA Church, Doctor Kamjamung, Advisor SMC, Reverend Lunkhosei of Second MR Unit Church, Pastor Pu Kampu Singsit, Upa D. Jangngam Kotsuhoi. Pastor le ja tamtah chu nahung vaigei jeh uvin, list kana bol kha tah jeh uvin, najao thei tapouvin, lungset tah in neingaidam uvin lang. Hijongle ahung jao jouse, tua kana simlhah jouse hi Pathen thilgon ahi tin lampeh utin, chuchu achom lou ho jong chu, kei hi inek le u ham tin neigel peh hih un ti Jesu min kahung taovin ahi. Hijeh chun tuni hin, tua hung kiphonglha dungjuiyin, tuni hin gollhang achom ding ho chu hung kigol diu ahitah jeh in, tunin lungset tah in mi nin hin dom uvin lang, chuchu achom dinga hi, isei banga chu, lamkai hon an gon dungjui uva chu nan chup diu ti Jesu mina katao ahin. Ken hin phong kit katin, tuni hin lungset tah in vei khat khat ichup jeng di dan u ahin. Chi hung kigol lha uvin lang, tuna Jubilee Minister pa, Pakai jal a jachang a um ho, aban ban kan kou ding ahi, Reverend Paojathang Singson, tunin khat eichup piu hen e, vei khat. Abana Pu Reverend S. Prem Vaiphei, abana, chup jeng di dan ahi khut a. Hijeh chun, ichup mong mong diu ahi, anat jong le memorial ahi jeng e. Reverend S. Prem Vaiphei, Elder Doctor L. Sangte, Reverend T. Janglhon Haokip. Chup jeng ding ahi khut a. Elder Doctor L. Sangte, Reverend T. Janglhon, Upa S. Paongam Haokip, Pa D. Haopu Haokip, aban ban che jeng vo. S. Paongam, D. Haopu Haokip, Pu Lhunkholet, Pu Lhunkholet. Pu Lhunkholet. Evangelist T. Jangmang, Pastor Thenkhojang, Pastor Paominthang chang chu kigol peh vo. Pastor Thenjang, Pastor Paominthang, Evangelist Sekhohao, Evangelist Limmang, Evangelist Limmang, Pa T. Paomang, Molnom. Abana, T. Ngamkhohao, Jamthang, Pa Jam, Evangelist Pa Jamthang, Helthang, Helthang, Evangelist Thangpao Baite, Pu Thongkholun Haokip, Mangkholen COFECO Director, Doctor Thangjamang, Doctor Thangjamang Lhouvum, Upa Sokholal, ECA Tuibong, Doctor Kamjamung, Advisor ACMC, Reverend Lunkhosei, Second MR Unit Church, Reverend Lunkhosei, Pu Kampu Singsit, Upa D. Jangngam Kotsohoi. Chule Reverend D Jangkholam, U Paomang khel in lungset tah in hung chohpeh u hen e. Reverend D Jangkholam. Oh, chum jeng o, chum jeng o. Chum o. Hallelujah. Chang chu kichai tai. Nang la. Kipa um a, Jubilee dak 25 vei khen uva. Jubilee dak angei, agit gol hin, Agape Christian Museum Center hile, namtin laka agit kithang jing e o. Abana ding hin, special number, Evangelist Sekhohao Kipgen, ACMC worker. Ama program dungjuiyin ama vaksam hitiuve. Hello, hello. Phat mantam tah eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Pathen loupina dingin Agape Pakai mi ngailutnan chonsetna thi ding tasa eilhat tai ti hin sang e. Ngailutna kei dinga kahinna, ka Pakaiyin chonset eilhat tai. Chonset thinglel hijongleng, ngailutna sangpen kachang tai. Agape, Agape, Pakai mi ngailutna, chonsetna thi ding tasa eilhat tai. Taitomnan dim jongle, mi chonse kei a din Christa alupen e. Hallelujah, tonsotna hinna kanei tai. Agape, Agape, ngailutna, achonsetna kisih chan chu, ngailutna adim Lal Jesun, achonsetna angaidam tei ding. Agape, Agape, Pakai mi ngailutna, chonsetna thi ding tasa eilhat tai. Taitomnan dim jongle, mi chonse kei a din Christa alupen e. Hallelujah, tonsotna hinna kanei tai. Kahinkho phat chomcha sung hin lhagao mangthai khat beh huhdoh din, kahinna hatlou nei mangcha, damsunga din kahung kilhan e. Agape, Agape, Pakai mi ngailutnan, tonsotna thi ding tasa eilhat tai. Taitomnan dim jongle, mi chonse kei a din, Christa alupen e. Hallelujah, tonsotna hinna kanei tai. Pathen loupina chang tahen. Ole, Hahao, Pathen in phatthei boh hen lang, la ngei ngei, la hoi hoi nasah jing theina dingin Pakai in umpi jing hen. Tun dedication of souvenir, Reverend T. Janglhun Haokip, former Executive Director, ECA. Ama i kou tauve. I tong lhum toh hi toh, tong chana he chan hung pha ahi toh ken hanin. Tuni a hiche Souvenir Museum Center Seminar, seminar elo resource souvenir hi damsel le lolhinga tohgon ho phondohna le machal bena dinga kalsonna ding, lungtup tohgon kitup tah guilhunna thei ding le asim ho jouse a dinga lhagao le tahsa a kitilkhouna le panlahna ahi theina ding le Psalmist in ana jih, keiman mihem gamsunga Pakai phatna kamu ding ahi, katahsan e, ti hi sopi Lunkhou tahsanna le kinepna le lungtup tohgon molso hetjingna hi mi jouse a dinga, sim ho jouse a dinga kitilkhouna le Pathen tahsanna, mulou lamsao ijot lai uva tohgon khat guilhun thei le tuna mi hijat in Christa lenggam a dinga ithoh ithamna cheh u le hiche lekha kijih hi Pa Pathen min loupina ding le Lhagao pui le kaihoina changa Reverend Doctor Lunkhou lungtup tohgon molsona Pathen phatna ho chu mihem gamsunga hi amu te ding kinepna toh kilhonna tuna lungtup masa, lungtup tohgon masa Jubilee manna, Golden Jubilee jong man kit theina ding le asim ho jouse a lhagao le tahsa a panchahna hi dingin Pa Pathen min loupina ding le Jesu Christa min ngailutna phonna dingin kahong tan ahi. Achunga kijih hin sim inge. 25 years Silver Jubilee, 1997 to 2022. Hitherto the Lord has helped us. First Samuel chapter 7, verse 12. Silver Jubilee Souvenir of Agape Christian Museum Center. Pray, love, and serve. Matthew bung 17 chang 21. Johan bung 12 chang 26. Hiche hi lunglut le kitah a, tomngai suh a, Pathen min jal a, tohkhompi Lunkhou, molsona, panlahna, atahsan bulhitna hi het jing theina diuva eiho sim ho jouse ding le ahin jihdoh ho hihen lang, hichea ana kisalal lamkai mopohna chom chom ho jouse Pathen phattheibohna le tohmolsona le Christa le lenggam a dinga phat jouse le phat jouse a lolhinna chang diuvin Pathen in phattheiboh tahen. O Pathen, kahinnau kadamnau neipeh uva, nacha leng David in, keiman mihem gamsunga Pakai phatna kamu tei ding katahsan e ti hi sopi Lunkhou in jong mulou lamsao a kajot lai uva aman hitobang chunga pan analahna Agape Christian Museum, Pathen nangma mi ngailutna le hepina sangpen le thengpen le hoipen, aman jong lolhinna amu a ahin channa, atahsanna jong molso a aum toh kilhona, tuna abol atoh ahin gon te ho jouse nang loupina nachan a, nalenggam le nakin thenga dinga hat jouse le phat jouse a panlahna thah hung hi dingin, kum 25 dam le lolhinga kakiman khompiu toh kilhona kum 50 lhinna chan geiya jong damsel le kitup tah a banchal pea tohmolso ding le len jouse le hat jouse le phat jouse le gasu jouse dinga nakhut thenga hin vopcha hiche souvenir hi asim jouse a nangma houpina le kitilkhouna dingin hatchungnung Pakai Jesu Christa min nakhut thenga kahin lhandoh e. Amen. Le, kipa uma, Pu Janglhun a panin souvenir hondohna auma. Abana hi Pu Lunkhou, President, ACMC hin tin ama hun pe tingun, hiche bana chun dan le Wycliffe Lunneo in pahchana lai saksakna bana hin thilpha bolna ti hung ding ahi a. Hia thilpha bol nomte chu ready san um un la. Haopun thu hung gen intin, agen joh le Wycliffe Lunneo in pahchana la hung san tin, hiche ban tah a chu thilpha bol nomte kha hun hung kipe ding ahi tun, Pu Lunkhou hun pe tive. Amasapen in ahung jouse, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min kangailutna sapen, asangpen, Agape Museum min in sana salam kahin pe u ahi. Chule kangailutna jong kahin pe u ahi. Pathen in athi ding sa bus accident chule vei jam khat hi athi khel kahin. Pathen in huhdoh a tuni program ho mang thei a um jeh uvin, avel vel in Pa Pathen loupina kapen, chule hichea ingailu a ina taopi ho le tuni chan a supporter a ana pang jouse, ama ama line cheh a abol theina, Agape Museum lhagao mang ho huhdohna dinga panla jouse, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen. Tuni hin chomcha houlimna kanei masangin, hiche souvenir hi Calcutta ahilouleh Guwahati a tahdoh ding kitin, kan gon ahin, amasapen a 1000 beh tahdoh ding katiu ahin, tunia hondoh thei dinga chu phat ana umlou jeh a chun copy 13 kan bol uvin, ahilou theilouvin Pakai jal a jachang ho chu hin peuvin katin, adang ho chu kan boldoh thou diu ahi jeh chun, achanglou ho jousen jong WhatsApp, Agape WhatsApp a toh soft copy a kan lhadoh diu ahin tuni lha lang le. Hijeh chun tunia hi Pathen loupina dinga tuna Pakai jal a lamkai ho chu kan pe ding hijeh chun amahon jong kipah tah in eisanpeh u le ti hi ahin kahoulim masanga. Amasapen in souvenir a honga eipanpeh u Pu Reverend T. Janglhun hi Pa Ira Sangte na, loipa Mangkholen toh hung kithon tin na. Hijeh chun chairman, Jubilee Committee chairman in hung peh doh peh u henlang lai hung ding hon henlang ken hin kou thu thung katin, hung kisan lou chun Jesu mina katao ahi. Hepa nangin Jubilee chairman in souvenir eihon doh peh u, Pa T. Janglhun hin pe hen e. Abana message thupi a eisei peh u, Pa Prem Vaiphei, lungset tah in hung la hen e, Pa Prem Vaiphei. Abana tunia minister a eipanpi u, Pu Reverend Paojathang in eipanpi u hen e. Hallelujah, Pa. Abana host Charles, Upa Sokholal in hung lahpeh u hen e. Thank you. Chule former Executive Director Reverend D. Jangkholam in jong Jesu min khat hung lahpeh u hen e. Pu Lhunkholet, Pute Langsai a konin lungset tah in khat hung lahpeh u hen e. U Khai, U Khai Bethel, U Khai Bethel. Museum side langin, Agape Museum, vakal masapen, Reverend Pastor Thenjang in hung lahpeh u hen e. Chi prayer chairman, Jubilee chairman in lahpeh u hen e. Chi chu, pa, nanga de pa. Chi chu. Tunia hi Bethany Aunty le loipa Jangngam Executive Director chu achanna teitei nia chu janlhah chu kana peh doh ahitai. Hijeh chun tuni hin Jesu mina kaseidoh nom chu ahile, tunia hi kaseidoh nom chu Pakai lenggam a dinga Jubilee in man u toh kilhonna hi dedication hi Pathen loupina dingin Pa Prem Vaiphei le ajinu hi kahin koi uvin. Abana Pastor Limthanglim hi kahin prayer coordinator hina kahin tahdoh kit uvin. Hijeh chun tunia hi kaseidoh nom u chu ipi ham tia le, chi hi souvenir hi kopi 1000 tabang Pathen loupina dia kahin tahlah got u ahin. Hijeh chu chi dinga chu hapta ni beh ni peh lou le katahdoh jou lou ding ahi tia chu emergency a tuna hondoh thei dia kopi 13 kahin bol u ahi ti hi mipi ho manga Jesu min kahin sei ahi. Hijeh chun tunia hi kopi hi 13 lah kihong jong le Agape WhatsApp ana join sese mi 170 chun tuni lhah le nana simsuh kei theiu. Page 80 val ahin, chule chiva hin, chapa neilou Pathen in, taona hi kum khat le ni 21 na ana kimanna, June le ni 3, October le ni 3, February le ni 3, tarik khat seh le kitaona chu Pathen na kidang atongin, chapa neilou, phat khat chun 30 langa hin, tuhin 50 lhing ta ding katahsan in Pathen loupi henlang. Chubana chun service ngaicha hi phat khat chun 50 val ana hin, tun 100 lhing ding katahsan tan, kum 25 sunga hi. Ana damlou hi, khut khat a kana sim uva chu 100 val ahitan, tunin 400 beh ding ti katahsan uvin. Hiche chu tunia hi mi jaham khat hin, chi souvenir a hi alolhitnau Pathen jal a ahin phon jal u ahin. Hijeh chun tuni hin Bible kahin simdoh nom khat chu ipi ham tia le, Chronicle kiti thusimbu thot khatna, bung 16, chang 23 a pat 15 chan hi, 25 chan kahin sim ding ahi. Chronicle kiti thusimbu thot khatna, bung 16, chang 23 a pat 25 chan hin sim kate. Leiset pumpin Pakai vahchoi la sauvin lang, ami huhhingna niseh le seichoi leuvin. Namtin vaipi lah a aloupi phong jel uvin lang, mitin vaipi lah a athilbol kidang phong leuvin. Ijeh inem itile Pakai chu loupi tah ahin, loupi tah a vahchoi ding lom ahi. Ama hi Pathen dang jouse sanga gin le ja bol ding, choisang ding ahi, i Bible simnau Pa Pathen thangvah hen. Tuni hin athi ding sa, meidil a che ding sa chu Pathen in ahuhdoh in, Pa Pathen kathangvah ahi. Hiche na dinga chun Pathen in kanu le kapa hi, cha ngailutna khat nanei in, oi apu Tongkang le oi apu Paomang kakho uva, oi apu teni in Bethany a ana koi in, Bethany a ana koi a kon chun, kahung pengthah in, 83 in kana pengthah in, 86 hin missionary ho thusim a kon hin Pathen natong ding kahinkho kana lhandoh tan ahi. Kana lhandoh chun class 10, 1988 hin All Manipur a Pathen thu sei dingin kana kipatdoh. Henglep area, Moirang area, Ningthi area, ban a ban ban a Acts bung 1 chang 8na khu practical a jo ding kati ahin, vannoi leiset chot ding kati ahin. Ka class 10 kah hin, amasapen in Manipur chon nge ta hi, a result soh kah hi, kagon chu Naga lah a kache got le, 1988 chu, 92 a pat a gal Manipur a thinglhang gam a gal nasatah in um ahitan. MBC a lamkai pa chun, chapang nahi in, nalet phat le chena nate, nache thei lou ding, permit kapeh lou ding, Ukhrul Tamenglong a Bethany gam a um ho, student ho chu lamkai a, che a Pathen thu kasei ding ti chu kana tup dan ahin. Hijongle, ipi um tam tile, nageh ding ahi, ti hi Pa Prem Vaiphei le aloinu koma kageh tan, amanin Pakai Jesu penna gam chu eivetsah lhon tan, hichea kon chun Agape Museum Vision hi Pathen eipe tan, Pa Pathen thangvah hen. Hichea chun guhthim in kahung tao, kahung tao in. 94 chan hi guhthim in, 93 chan hi kana tao in. Hijeh chun, chomkhat jou chun 92 a pat a Ningthi area, ECA, YPF a secretary hi kum 8 kana tu in, katohkhompi, Upa Henna ahin, loipa Jangam ahin, tunia Souvenir Executive Director a eipanpi pau ahin, chule YPF Ningthi area ho, jana salam kape nei. Amaho toh kum 8 kahung tao jou chun 94 a Delhi a All India Christian Leader Seminar akigong in, chua chun pon hi ka u Kim jong tuni hin ama ana dalha ta jong le, ama jana sangtah kapen, pon 10 lhing ding jat ipen. Hiche jouse chu lamkai jouse All India Christian Leader Seminar John Austin abolna a chun, lamkai ho jouse chu pon khat khat kahin pen, nei taopi uvin Agape Museum ti hi kahin bol ding katin, ei taopi un. Chua kipat chun, mipi taona chu Pathen in na ahin tong tan, kidang tah in 95, chule 96 chan chu seminar khat ahung kibol jing jing in awareness. Chua jou kon chun, ipi ham, 97, 7 January chun, tunin aum ta hin Pa Reverend Doujapau in, Bethany gehna, ina hondoh peh uvin. Ama jong jana sangtah kapen ahi, Pathen in a insung mite ho phatthei boh tahen. Chule, hiti chun kahung che jing lai tau hin, oi pi Hathoi le ajipa hi Jesu minin jana sangtah kapen, amani hung dingdoh hon hen e, Jesu minin hung ding hon tari hen e. Jesu minin, Hallelujah, Pathen phatthei boh hon hen. Oi api hi Bethany jong anu koma cheng 10 apala a, hi register ahin bol a Bethany ahin pat a tuna hi college ahin phutdoh ahin. Pathen alamkaina chu aven ahile, kei chun amasapen a kei vision chu ahile, koite sa town, hilang mol jouse a khu, ol ol a chu America kilen lut le, America ten Pu Rochung banga chu, a crore crore in pe jeng diu ti kana tahsan chu. Ajeh chu, che ding chu chu, song 7 vel a hi museum sah ding. Ta chu, a crore, a crore kana sei le, oi api Hathoi in. Hiche chu adih tapoi kanao kacha. Bethany gehna nahung pat ding ahi tin. Kahin pan uvin ahile, Memcha Meitei nu jong hung pengthah masapen in, aban aban in mi tamtah hung pengthah in, Pa Pathen thangvah man hen. Hijeh chun oi api Hathoi le Uncle Mung in, The Heart of Man kiti advice in bol in, neocha khat na visitor ho record kahin bol, aban ban a hung chelha in. Hiti chun achen ahile, gal lai jong chun Pathen in, keiho dinga kot ahon ahin, Old Lamlen a kakichon uvin, gal athip ding ahi lai in, Pathen in, Kangpokpi a kache kit uvin. Kangpokpi a kaum lai u chun, tuning in Pastor Satminlen, Reverend Doctor Satminlen hi ahung thei tapon. Ama hi souvenir a jong chun Khangdong ho ti lekha ajih in, Reverend Doctor chan ahin. Kangpokpi a kaum u hin museum kabol lai chun, Pastor Satmilian KBC Gambih number one pastor pa khu museum a ana pengthah in Pa Pathen thangvah in um hen lang. Ahile, hitichun 98 Kangpokpi a kaga um uvin. 99 na pat in Churachandpur lang hi kahung uvin. Kapi Kimkhat lungset tah in hung dingdoh tari hen e. Hijeh chun tuni hin, Mamilan nu pon khat chun, ja pon khat chu, na Saipikhup langa khat chun Petro. Kapi Kimkhat lungset tah in Pathen loupina dingin, hijeh chun, chuchu Saipikhup khat, achom khat a chu. Happy hung tari o Pathen loupina dinga, aman ajipa Pu Chungsei toh ngailutna neitah in tuni chan gei in eiumpi lhon in Pathen loupina dinga, kathusei toh kilhona action toh che peipei ngal ding ahi. A in neiten ingailut lou le chu hithei lou ding ahin. Lhagao mangmatna dinga tuni chan geiya kum 23 a in a iumsah jeh uvin ama le a insung mi Pathen phatthei boh jing jeng tahen. 99 a kahung u hin Letkholun Baite kiti hi imu theilou ahin, kikhai lih u, a upa in ahin puiyin counselling akibol in, apengthah in, apengthah jou hin BA, BD ahin chai in, keiho toh ni 10 in ngol katao khom uvin, achom in amang ni 10 in ngol atao kit in, IM le French missionary application ajihna a chun, French missionary ache in, tuhin Jalkhand a, jani chan dung chu, jani khat hapta mai mai bang chun mi 30, mi inko khat hi ala lut kit in, mi 1700 ama khut a apengthah tan, Pa Pathen thangvah in um hen. Houin jong ijam khat ama lamkaina a asadoh uvin. Tuni hin nasatah in kahinkho atongkha in. Chule abana Evangelist Helen Sitlhou, Keithelmanbi a Home Church pa hi gal laitah chun Kangpokpi a kaum vang uvin Kholmun Lentola a town hall ana kinei in abana chujou chun nam lamkai ho crusade kana bolpeh uvin ahile, hiva chun Pastor Onpu jong kasumil thei pon, jana sangtah kapeh uvin, ama lamkaina chun ahile Evangelist Helen ahung pengthah in, MC lah a jao chu ahanga in, tun Evangelist Pathen na sangtah in atong tan, Pa Pathen thangvah in um hen. Hiti hin Pathen in kidang tahtah in ajo a kahin simdoh chu sangtah in Pathen na atong in, ajo jongle Pu Lunkhosei jong seina ten Pathen in second MR te ahin tildoh kit in Pastor Thinjang le Pastor Lunkhosei hung dingdoh lhon tari hen e, Pathen loupina dinga. Hallelujah. Kum 11 hi second MR ten, Pastor Thinjang worker masapen pa hi ahin chom in, chubana chun worker chom chom hi keiho mi nga tun kaum uvin, Pastor thum le Evangelist mi ni. Chule mi 10 lang ching kana hi jiuvin, hitin mun chom chom a Pathen in alamkai in. Tuna kaseidoh nom chu ipi ham tile, Pa Pathen in, hilai a, U Sokholal Pathen loupina ding hung dingdoh tari hen e. Pathen thangvah in um hen, ama lamkaina a, hilai a hin church membership kakho chu Hengkap kot ahin, hilai naipen a, keima, ECA kahin, ECA hilai kakikhom in. Ama lamkaina noiya, houbung mite tamtah in jong lhaseh a form fill up na ajaovin, abana taona eitoudal jing jeh uvin, Pathen ngailutna chu amaho a konin kachangin, tuni hin hilai houbung a kakikhom in, tuni jong hoitah a ECA Church Tuibong ka member chanpi jouse chunga Pa Pathen min kipa thu kaphongin ahi. Hiti hin, hitin lhagao a ngailutna umlou a le kikhangtou theilou ahin. Ngailutna neitah a Upa Sokholal le ahoubung member jousen, eilah lut uva, tuna ivetkol uva, itaopi uva, financial mi jouse a isupport jeh uvin houbung jong Pathen in phatthei boh jing hen. Tunia kaseidoh nom chu ipi ham tile, nu le pa te ho, Pa T Janglhun hi ka advisor ahin museum langa. Abana U Jangkholam jong ka advisor khat ahin. Chule abana U Paojathang jong hi advisor ahin. Chule Reverend Doujapao jong advisor ahin. Reverend Doujapao in aman January 7 a chu practical a ana hondoh jeh a chu practical pa chu hung kisem a Silver Jubilee iman u ahi. Vision chu ahile 1988 ahin, kum 39 la ngai tan na. Hijongle practical a na itoh pau chu mang u te ta hung kibol ahi ti hi mipi koma kan hilchen ahi. Tuni hin kapa Prem Vaiphei le aloinu hung ding hon tari hene Pathen loupina dinga. Kanu jong, Nu Lheikhoneng jong, Pa Prem Vaiphei jong, lungset tah in hung ding hon tari hene. He pa nang jong ding u. He nu, hilanga, he nu nang jong min namu nom jing katahsan. Hilai a hung chomkhat hung ding hon tari o. Pathen loupina dia kati e. Chomkhat hilai hin na. Ajeh chu live a TV a hin na. Vannoi leiset a vet thei dia hi. 18,000 na tuna hi TV kikap e ti kaseidoh nom e. Hilang khu ve hon nang, Pathen loupina dingin, khut beh peu te. Ale o he nu Pathen phattheina boh hon hen. Salam o he nu salam, Pathen phattheina boh hon hen. Tuni hin museum ahung kondoh theina dinga, a in a bu tuitui, me tuitui, tui tah a jan khat na gesah hon a, Pathen thu neihil hon jeh a, Agape Museum ahung kipatdoh jeh in, Pa Pathen thangvah in umhen. Hijeh chun tunin chubana, i ngailu ding Uncle Mung le Aunty in, kum 10 vel, bong loi jong hi, Bethany a hi, peisa kanei lou phat a chu, chang jong kana pe uva ta chu, ajeh chu kapa le kanun lo anei lou jeh chu, lhagao a, hitia hi ol ol a ngailutna nei tah a na, ina khoukhah hon jeh a Pathen na kantoh jeh in Pa Pathen kathangvah ahi. Hijeh chun tunia kasei banga chu hilai kahung lhun kit le, U Solal le ahoubung mipi hon i ngailut jeh chu, tuna hi Pathen in ol ol a in ja hinte ti katahsan jeh in, ina ngailu jouse Pathen in phattheina boh soh kei uhen. Tunin kagel in ahile, Pa Pathen in, mi ngailutna kachen jeh chu ken jong mi kangailu in. Hijeh chun kangailutna chu abang kah le, tuni hin boina tamtah jong, hijeh chun, katoh jin hijongle, hiche boina hoa kon chu kei jong mi lungsetna kachang kit in, Pa Pathen kathangvah ahi. Hijeh chun tuni hin ipi um tam tile, kaseidoh nom chu, tuni chan ga hi mi 45,000 val Pathen thu kahildoh uva, chubana chu 8,620 val hi Jesu Christa kisan uvin, ahut ijam khat um le, atah vangam a che ding jeh in Pa Pathen kathangvah ahi. Tuni hin kagel in ahile, tuni lapi hi, van lou kon taute tia Lunneo, tupa Lunneo, hung dingdoh ta hine Pathen loupina dinga. Lapi eibolpeh u ahin na. Pathen min in khut beh peh ute. Ajo le ansah ding ahin. Chule ngailutna Agape kiti. Sehkho hung dingdoh tari hene Pathen loupina dinga. Khut beh peh kit ute. Ama jong. Amani in Agape ngailutna. Chule Jubilee lapi maban lou kon kit taute tia lap an bol hon jeh in Pa Pathen thangvah in umhen. Tunia hi kaseidoh nom chu lockdown sunga research kabol chu ahile, Pathen thu hi aguilhung tai ti ahin. Chule doctorate thesis kajihna chu, Pathen ni hung dingdoh tari hene happy. Pathen loupina dinga. Jubilee executive member jong ahin. Ama hin doctorate thesis kajih lai, ajipa lekha hi 400 val hi abora, abora in supply hin. Chua chu i supply na kamudoh khat chu thil kidang tah khat um in. Nangin nabol theina chu Pathen in midang angense talou ahi ti chu. Hicheng chu quotation kamun ka Pathen ning, Pathen ni se le i amen sun pi toh i ngailut a i taopi un. Lekhabu doctorate muna dinga chu Pu Doctor Holngam toh Reverend Hemchon Chongloi toh David Jangkicho Throne of Grace ten thesis i jihsah uva experience a kona Doctor of Ministry ipi u ahin. Ale tunin hichea kamudoh chun itoh khah khah jeng a chu. Nang bol theina chu midang mong mong Pathen ajah talou ahi ti chu. Tunin Agape Museum hi research kabolna chun 8,000 val hi America hi 8,000 val museum um a chu. India hi 400 val aumin. Hijongle lhagao mangmatna dinga museum hi kamu danin chi Agape Museum bou bou hi in Pa Pathen thangvah in umhen. Tunin souvenir a chun imu tauvin, ale langa chun song khat Kangpokpi langa K. Songlunga hi, vadunga hi song a-e keh uva, insahna dinga ajoh uva le, a-e keh nauva hi thingna kidang tah khat ana um chu. Khat abana chu a-e keh kit u le, thingna kidang tah adimset in ti chu museum a kakoi tauvin na. Abana Mata a, begul feet 7 le inch 2 na, mi khat an pon, Pu Chungsei MLA te lai tah hi chun, acheng chu Ava CM pa jong ahung ve in Pa Pathen thangvah man hang na. Tuni hin thil kidang dang tah. U Kampu Jesu min hung dingdoh hen e. U Kampu hung dingdoh hen e, Pathen loupina dingin. Ama hi agilpi tana, athi ding sa ahi, kineosah tah a Pathen in asolsolna ngalou ahin. Agape Museum a vangam lim ka vision a Bible chang toh kajih. Adang chu nang kibol o kata, vangam lim hi agel a ajih chu. Meidil hahsat dan, alungtol jong thi theilou, mei jong mit theilou ti. Hiche Bible chang kiget o kata, aman ajih ahin. Hijeh chun tuni hin thil kidang tah ahin, Pathen loupina dinga, tuna hi aman World Vision U Thangmang hi thi jongle ama jana sangtah kapeh ahi. Aman World Vision Sadar Hill a tulai chu paisa jang khat in peh uva, serial number 1 a pat 15 val hi museum a tu ding hi ahin jih a, kana koi uva hi 8000 val in Jesu Christa kisan jeh in Pa Pathen thangvah man hen. Hitichun Pathen in U Kampu jong hi agilpi tana, athi ding sa chu Pathen in ahin huhdoh a, artist thiem hi chu. Hoitah a ajih a le min avet le mo kaka jeng thei e. Hitabanga chu Pathen talent apeh e. Hijongle Pathen in akouna chu kei a dinga ikithopi dinga ana kou jeh in Pa Pathen thangvah man hen. Doctor Thangjamang Lhouvum hung dingdoh tari hen e, nung langa um jongle. Tu chun athi tan, ama in BE engineer ahin chai in, service amu tapon, kakoma asei in, Milun, Milun kakiti hon in, Milun service kamu lou, kaloi jousen service amu tan, kei kathi nom tai. Ipi jeh ham tile hahsa kasai ti lou. Ahivang Ko Soneng hung dingdoh hen lang, Ko Soneng. Hung dingdoh tari hen, Pathen thangvah man hen lang. Ko Soneng in asei chu ipi ham tile, Thangcha, Thangjamang, naloipa kithopi dinga service najih jouse chu namu lou ahi ti chu. Ama, ijeh chu, ka training jouse chu meeting kanei phat u le, Pa L A Sangte conduct ahin, Pa Ruben Dongja chu ama, chua chu minister ahi jing. Hita chu kabolnau a chun, Doctor Thangjamang chun English engineer ahi jeh chun, abona aman, ka meeting jouse chu English a ana jihpeh a, hichu chu English a pat a kon le uva, thesis a kan suhtoh toh uva, doctorate kan mu ahi. Pathen thangvah man hen. Hijeh chun tunin kagel in ahile, tunin loipa Thin jong hung dingdoh kit hen e. Pathen loupina dinga. Ama hi Pathen in amanchah ahi. Amin jong let noh ham khat ahin, noh belbul tabang dan ahin. Dammo mo jeng, boitah jeng ahin. Anu adammo jeh a chu kaloipan aseiyin, kanu le kapan, Pathen thinjang ahin sah le hung damdoh ahi tin. Tunin adam thei in, tunia hi Pathen amangcha in, Pathen a dinga anu le apan ana pehdoh jin. Kei thusei them kahipon. Ama hi ong man le hila, Pathen in tunia hi KCC ten Gambih a pastor a sem uvin, prayer nel Agape Museum a ahin. Ana dammo chu Pathen asuhdam a, tunia Pathen atoh jin, Pa Pathen thangvah man hen. Tunia hi kaseidoh nom chu ipi ham tile, kei thusei theilou pa chu kamtina thusei dia, museum thakhel a, ong man le hila, crusade la Pathen amanchah a, tunia M.Div achai tah jin, Pa Pathen thangvah man hen. Hijeh chun tunia kaseidoh nom chu ipi ham tile, nao Limmang hung dingdoh tari hen e, Limmang hung dingdoh tari hen e. Pathen loupina tou o boi. Ama hi kei dammo a ka um laitah in, bus ka accident in, hita chu museum thi dinga um laitah in, form apo in, all Manipur a chot le, museum supporter din, pungkal khat alhom pen in tao in na tao a, na thi pei sangin lungset tah kati le, tuni hin na, ahung damdoh in Pa Pathen thangvah man hen na. Ama hi man of prayer, tuni ang title chule memento jong kapeh diu ahin, tunin, ahinkhoa, en ngol, tui ngol a ana tao jing khat. Pastor Limjathang prayer coordinator. Ikithopi uva Pa Limjathang in bong hi anou umlou a le, itheilou hin anou jong um ngai, api jong um ngai. Pathen loupina dinga Pastor Limjathang in, ina puipui uva ama thita jongle, jana sangtah kapeuvin, abana tohkhompi jouse, mi a dinga, lhagao mangmetna dinga, pan ilah uva ahin, chule kasei bangin, itaopi ho, chule supporter la pang jouse, chule advisor la pang jouse, Pa Pathen in loupina channa dingin, nabonchauvin phatthei naboh tauvin kakipah e. Agape Museum neipa thugen. Sot tah gen ding kasak le chomcha hung gen a, achung kipah thu kagen e. In a khu hung chang a hung houlim khu le le hai thei sek lou. Phatah e haupu iti le hung hai ham hin. Agen de tama tam mai. Tuni hin nitum in gen le le oimo umlou hi a. Chomcha hung gen jeh in achunga kipah thu i vak gen e. Alunglutna hi sana sang. En va kihe pha ta sek lou. Ale kipah uma tuhin. Hiche Agape Museum Jubilee lapi hi Wycliffe Lunneo Kipgen in eihung saksak in tin, asak jo phat le mipite ding hitun Pathen phatna le aloupina eipuihoina choiatna dingin, ibona dingin, Hallelujah hi thum vei sam leu hing ti hi kalungthim a um a, aman la hung san tin, asak jo teng le chu bol hitiuve. Nabonun sun pha, tuni hi pa chingthei tah, elder khat nin vai ahop ma hile, mipi hi din phat eipe nai hih uvin, khatvei lungset in Pathen janan ana ding soh kei u hite. Mi lunja um cheh na kikhom uvin, lapi asah ding u ahitah jeh chun, Agape Museum natong jouse, worker ho kiti mai le, hilanga hung ding din ngehna kahin nei e. Lamkol nabol diu ahi. Tuni kum 25 chan Pathen in hichan a thupi tah a nahin pui jeh uvin, Pakai vahchoinan lapi sah sung uva hi worker hon lamkol ahin bol diuvin ngehna hin kinei e. Nangin nadin doh sah nu. Kidang tah chu ipau hi Pathen natoh ngolpi jeng. A in alou joh a Pakai natong hi um behseh ding katahsan pon. Athusim ahung sei a la sem ding kati hen chun. Hijeh chun, lompi vaikon bang kon khomin, Pakai lenggam din gom khomin, lhagao gamlah ding atam e, huipi tuipi hat jongle, ti la hi ana sa khom. Mipi tou taute. Amaho alam thei lam uvin tin, khutbeng thei khutbeng un tin. Mipin jong Pakai vahchoina, Jubilee kipa nikho ahin, thanom tah a, khut ina beh khom diuvin kahin teme. Hello, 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 hello. Edison kiu mo na, tin vel jeng o. Hey. Khut beng ute, mipin. Lompi vaikon bang kon khomin, Pakai lenggam din gom khomin, lhagao gamlah ding atam e. Huipi tuipi hi hat jongle, Agape Museum Pakai a, malam hei bang chan hei khomin, damlou te damna hi jing hen, mi mantam semdoh hi jing hen, changai te molso pang jing hen, lhagao mang tampi huhdohna. Lou man lu phal ngam Pakai dia, lei genthei lheng jing Pakai dia, tohga chu lhagao mang hinna, non Christian te dia meivah a. Agape Museum Pakai a, malam hei bang chan hei khomin, damlou te damna hi jing hen, mi mantam semdoh hi mang jing hen. Lhagao bang tampi huhdoh na. Pakai loupina imu uve, kum 25 ilhung tauve. Taonan houin tampi asa. Pakai loupina imu uve, kum 25 eilhut tai. Taonan houin tampi asan. Ngaichat tampi ho chu bulhing. Agape Music Pakai a, malam hei bang chan hei khorin. Damlou te damna hi jing hen. Mi mantam semdoh hi jing hen. Changai te molso pang jing hen. Lhagao mang tampi huhdoh na. Jat le nam khenna aum poi. Vom le kang khenna kisei lou. Lung le tha suma panla ho. Lallukhuh san ding inei tai. Agape Music Pakai a, malam hei bang chan hei khorin. Damlou te damna hi jing hen. Mi mantam semdoh hi jing hen. Changai te molso pang jing hen. Lhagao mang tampi huhdoh na. Hallelujah! Hallelujah! Pakai chu vahchoi in um jing tahen. Kipa um a, tun Agape Museum lapi i vak ngaitha uva, Pathen in vangsa khen la. I chung uva Pathen aphat jeh le bangkim eihisakna i pachatna dingun mipite ding hitun. Hallelujah. Thum vei vak sa iti, sam iti ve. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Hallelujah ti hi Pathen chu pachat in um hen. Eiyun hallelujah iti, hallelujah. Jehovah Pathen pachatna tina ahi. Mi cheng chengin i kamun Pathen pachatna i vak gen thei uva, jeh chun le kipa um mama ahi. Hole tuhin, abana hin thilpha bolna ti program aum a, jeh hin akijik poi ahile le, tunia kipana suklat theina dinga, ko himin ahung nei u hi. Aban banin amin chu kahe poi ahile le, ahi nomte, thilpha bol nomte kha hung kipan un la, abol nom masa penpen hung kipan masa uvin la, hile kipa um in e. Ahung bol teng ule, kipapi etsakna dingin khut ana beng hiti ve. Congratulations, hi ga kape u chu. This memento is presented to Mrs. Ruth Vungneikim and Reverend Doctor Lunkhao Haokip, Founder, President, CEO of Agape Christian Museum Center, Tuibong Khopi, to congratulate them on achieving 25 years of their soul-winning ministry. Aunty Hathoi Buansi and Uncle Doctor Bikam Jamung, Bethany Christian College, Churachandpur. Thilpek dongte hi i kipapi nauvin, khut ana beng jel hitin amau kipana chauh hilouvin. Tunia hin, Haopute nupan kum 25 ana vakvai pi, ponsil ho, thilpeh ho hung che jing laiyin, amahon seitho lou ahi jeh in ken phat chomcha khat hin lang kating. Tunia Jubilee kipa umtah imu thei jal uvin, keiho Kotsuhoi houbung jong chun thilpeh tinkong khat kahin choi un. Hiche chu reception langa kana koi tauvin, kipa umtah in, tu chunga hiche Jubilee iman thei jal un hiche kin hin gongdoh a, Reverend Doctor Lhunkho ama chunga kipa thu kaga seiyin. Chuban le, souvenir lam mopo kahi jeh in, neocha khat kaga seibe nom chu, tunin souvenir hi copy lhingset in iga kihom thei pouvin phamo isauvin. Ajeh chu jouvin aman jong ahin seitan. Guwahati ahilouleh Kolkata print ding ahi jeh hin, neocha khat hung vaigei chule aphat hi hung kino kha jeh hin, tunin isim thei pouvin ahin, olmo pou hitin, ibonchauva isim thotho diu ahi. Injo khat le, ahitai kichai dinga nagel diu ahin, souvenir sunga hin thugil tahtah din, Agape Museum Ministry in achepi, damtheina, kipana, phattheina kiti, mi lolhing Agape Museum a kona, cha neilou cha hin nei, chapa neilou chapa hin nei, tale service hin mu, lolhinna tampi hi aumin. Kei souvenir boipi, keima tah in jong nasatah a kaphatchompi ahin. Hiche hi mipi mu dinga isim thotho diu ahi ti hi nasonglal pou hitin, ana hethem u hitin, hiute chule simkal ngah lal tah in aum joh diu hi tunin kaga seidoh nomin. Ajeh chu Doctor pu hi ihet bang uvin, ama Bethany a chairman khat ahi jeh chun Bethany in jong Jubilee khat ananei uvin. Phat ijat ham khat hi khulanga aman jong ahin pe in, apanpanna kibulphu khat ahi jeh hin, souvenir mopo a eingansena chun ken jong kangah lal mama jengin, Bethany program hung kichai a chu gangtah a kahung lhai hon le, tunia hi kei bon chun, tunia kithenso theilou ding tam kana ti ahin, hijongle Pathen in molpho in eikoi pouvin, phatecha in, tuni in apoimo se a dingin thenso theina hung umin Pathen thangvah in umhen lang, hiche hi a copy hi imu thotho diu, isim thotho diu ti chu chomcha khat thupha chai toh goma kahin hilchen hinte, kakipah e. Thilpeh phat ahi jeh in kei jong EC Saithaleng in hung dingin katin. Adehset in tuni nikho hin hiche tobang Silver Jubilee mang thei dinga Agape Christian Museum Center in Silver Jubilee thupi tah maiya lop thei hi ECCI minin congratulate kabol uvin, kakipapi nau sangtah mai kahin phong uvin. Doctor Lhunkho hi mi convincing thei tah mai khat chu ahin. Kei koma jong program thudol a jong hin ahungin, kei chu kana nop be lou ahin, lamkai tamtah umin, amaho gong jo hite kati le, ahung houlim lim chu itia eina convince ham ken jong kana kihet man lou ahin. Tobang khoma mi convincing thei tah. Chule Pathen natohna lama jong hin, ipi ham, itchat neilou, ahinkho alung jong phal khop hela panla ahina hi ihesoh kei uvin, hiche toh lhona kum 25 chan Pathen in ahin puilhung hi, Pathen loupina ipeuvin, ama le tohkhompi ho jouse, Pathen manchah pha hi jing ding jong hi deisahna sangtah ipeuvin, adehset in Agape Museum Center hin, houbung a dinga jong, society a dinga jong napha tamtah itohdoh piu ahin, lhagao mangthah ding tamtah jong matdoh um ahitan, damtheina, tahsa damtheina, ahiloule hamphatna tamtah in jong ichanpiu ahitai ti pa hi imu uvin. Kum 25 che tasa sanga, ahung lhung ding kum le phat hoa, Pathen in thahat jo cheh, thanei jo cheh, loupi jo cheh a amanchah diu hi, ECCI in jong deisahna sangtah kapeuve ti chu kaphon hintin, deisah kipana jal in, thilpeh manlu tah jong akibol jou pon hijongle, a staff ho toh, Pathen natoh uva gilkel dangchah kom leu cha ana donna ding beh utin, keihon thilpeh neokhat hi gapeh uving katin, hiche lamkai hon ihung lahpeh leu kipa um inte. Kipa umin, nabonun sunpha. Tuna kahung ding hi extempore ahi. Kei kahung ding hi hile, Hengkapgot ECA Church, thalheng a hung ding kahin. Hia chu kiphatlam lou hela kahung ding jeng ahin. Chairman hi, tuna kin neipa Doctor Lhunkhou ahin. Ama hi, hung ding theilou ding ahi a chu. Chuteng le lamkai dang ho jong hi, adamlou jong aumin, apotdoh jong aumin. Kei hi hile, member maimai kahin. Amaho thalheng a chu hung ding kahin. Tunia hi, Hengkapgot hi, akhu le behseh jeh ahi. Khat hi phai langa, khat hi langa, hitia hi aum jeh ahi. Kei hin, lamkai ho thalheng a tunia thil neokhat, kipa thilpeh, houbung thalheng a kahin nei diu ahin. Hichu, thu jong tampi seipong kating. Tunia hin, houbung hon, Hengkapgot ECA Church hon, Agape Museum, Agape Christian Museum Center, kum 25 alhinna kakipapi uvin, maban jongle, tua nathanopna, ahiloule nalunglutna, nathohhatna, hitobang hin tong jom jing inlang, kum tampi hin tong inlang, lhagao mang, tampi hin man jing in ti hi, kasei nom uvin, thilpeh nagon ho chu, hilanga, hin choi uvin lang, gapedoh leu hen kipa um inte. Khat chu numei ho ana. Khat hi houbung ho ahin, khat ni hile, numei ho ahin nahoulim ding ham. Nahoulim ding ham. Nahoulim lou ding. Nani hon in ho hanang silanga chi hi, neihung sanpiu inte. Kakipah e. Adang umna. Ole. Hiding te umlou te ding hintin. Apete le, apelou te chunga le kipah um chet ahi. Ti hi hitin. Kum 25 alengvaina chu tunia hi aga alo hi a. Eijun le ilo jouna ding um chu kahepoi. Nikhat bon kithok ngap lou a man. Kum 25 sung hita hi. Pathen mina dia ana pang hi a. Pathen in ana limbol a. Pathen chu loupina chang hen la. Tuna ban hin program hi Hoineo Museum Product, ama hin hun hung mang hen la. Ama joh le Tingminnei Kipgen in special number hin tin. Hiche ban kit a chun Mrs. Helhing Kholep, amau cheng hi aban hung kitha leu phan e. Amasan, hitobang phat pha, phat mantam, kum 25 chan damna ma hin pui jing u Pathen ahi jeh in, Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chule Pakai lhacha hou lamkai, Reverend Pastor jaum tahtah ho, chule SCMC workers ho, chule supporter kachan khompi loi le gol ho hin, chule tuni khoa hung kikhom mipi ho jouse nabonchauvin Jubilee chibai kahin bol uvin ahi. Tunia phat kahin program a ihin min chonsah ho chunga jong kipa thu kahin seijin, kiphatlam um jong kasa in, hijongle tuni iseidoh diu ho hi mihem kichoisangna hilouvin, Pathen phatna ahi jeh hin ken jong seidoh lou ding kanom poi, kei hi gati ding chun, kum 7 kaneo thim nalai in, hiche Agape a kahung jao kipatna hin, kajinei masang chu ahitan, class 3, 4 kasim ahin, kahinkho ahin, kangaisang pen hi Pathen vahchoi la sah kathep lou vang hin, Pathen vahchoi la jong hi kangaisang in, chule Pathen henga taona, tahsan tah a taona kiti hi kangaisang khat ahin. Pathen in kei jong ma eipuijin, hiche Agape maicham kahung kipatna hin dangka 10 ahin, abana 20 ahung hin tichun Pathen in ma hin puipui in, lungset umtah hinkho hin sei dingin jong mihem hinan, ipi ham, mihem hina chun igentheina ho hi tuni gei hin jachat jong aum lou khun kana gel jin, 10, 20 maicham kahin nasem a chun sum le pai jong akihol thei pon, school ana kikai jeh chun, keiho hi Moirang kom Kangvai a school kana kai u ahin, keiho hi hung galjam kahiuvin, kaputeu kahin bel u hin, kanunga la hinkho sim hin tun vang ji kanei tan na. Dangka 10, 20 maicham kahin sem a chun kanu hin bahar ding, bus a student ho hi cheng 1, abang le ipi ti sei dem, agu inei lou ni le chu cheng 2 hi ji hin. Hichu kana kikhol jin, lakha sunga vang chu 10 ho chu, 20 ho chu kana ngah nana jin. Ale hiti chun phat ahung che che in, dangka 50 ahung hi hin, cheng 1 cheng 2 ho chun ana lhing jou tapon. Ale school kakai jin, Saturday ni la khun chuti hi ji hin. Hiche ni la chun chengkung che ho ho kahol jin. Kanu te ho, kapi te ho, kakijohsah jia hitia chu. Insunga, ka insunga dinga galjam akihi jeh chun kigenthei jin, nao pasal li le numei thum kanei in, chulai lah chu alen pen kahin. Hichea taona kana ngaichat chu ahile, Pathen, ka insunga ka naote ho jouse hi, nu le pa seingai, khosunga nu le pa, ahiloule mi jouse lungset thei, mi vetjui thei, kahina diuvin ti toh. Chule, Pathen kagenthei nau hi asot behseh in, pha nasah ahile, service in kei thum dingin jong akilom poi. Ahinla nangma thuthu hihen, ti chu ken taona kana ngaichat khat chu ahin, athumna chu ahile, ji ding ahin, koi chu service deimo um ham hijongle, ken kana thum pen chu hausat, ahiloule service thupi tahtah, ahiloule thil jat chom chom chu kana ngaicha pon, mipha kana dei in, chuchu Pathen jipha neipen, ti chu ahin, Pathen lungset jal in, tun kadalhah kanaote hon service anei jin, tuni geiyin, kanaote pasal thum ahin, numei ni ho jong, kanu le kapa sei ngailou nau sunga, pi le pute, ahiloule mi seiset, mi vetton mo a um nau hi kamu pon ahile, hiche ho jouse hi, tunia nu le pa, pi le pu ahen ho in nataonau, itaonau jal a hitobang thilpha ho hi kachan ahi jeh a chu, phondoh lou ding kanom pon, nangho jal in Pathen kathangvah in nangho jouse chunga kipa thu kahin seijin ahi. Mabana ji kahin nei kit in, kaumna chu ahile Khulep, Sadar Hills Kangpokpi Khulep ma um kahin, Pathen lungset jal in ka inneipu jong mi phatah ahin, kei hina ima kahetna, chihna, themna, boltheina kaneilou mi genthei te tah kahi vanguvin ka inneipu jong eilungset mama jingin, chule kaseidoh nom pen chu Pathen ngaisah, kadei bang tah, kathum kalval a phat Pathen in eipeh hi. Tunin nangho jouse jal ahi jeh in, avel vel in kipa thu kasei jin, ka inneipun service ahin mu kit in, ka inneipu a ding hin, kathum lou vang chun Pathen in, ken kaneo a pat na Bible kana jui jing, tuni geiya kana chepi jing chu, kineosah le Pakai gin jeh a kipaman chu, houna jouse jabolna, chule hinna ahi ti Bible chang hin kachepi in, Pathen in eilungset in, kaloipan jong service ahin nei kit tan, tunin mi dingin seikham chu hilou maithei ahivang kei a dingin kipana sangtah in kalah in, tunia adeh in lhaseh a fasting prayer hin bol ho, tehse ho, nu le pa, pi le pu ahen ho jouse, namichan chen hei hiu jongleng ken jong Bethel Prayer Mount khu naicha ahin, hiche Agape a dinga nahin tong ho, insung mi ho jouse, nangho jouse a dinga insunga damtheina phatthei inei nadiuva jong Pathen henga taonan kahin geldoh jing uvin kakipah mama jingin tunia nangho jouse, Pathen henga tahsanna neitah a itaonau jal a lolhinna inei u hijeh in kakipah lheh jingin, hitichun thei khamkham in, Pathen a hi, Pathen a ikipehdoh teng ahile, mihem hi, tahsa mihem hina in, ana hahsa dehset jin, ahivangin ken hiche hi, kajo tei ding ahi, ti hi kalungthim a kakituhna khat chu ahin. Pathen in, sum le pai holna hoa phatthei eiboh uvin chule, lamkai ho, ACMC lamkai ho, keiho langa khun ka u Thangboi khu hung ha hungin, ama hi ken kabol thei ima umpoi. Nahung teng ule en le tui. Ipi chu jong kei nadinmun hijongle nakiphatlam lou diu ahi, ti hi ken kana ha seipen ahin. Ama hi, Pathen in, Pathen lungset ti sei ding ham. Pathen in kei ilungsetnan kagel kit in sa jong ne theilou, bongnoi cha jong don thei kit lou. Ajan ajan nop khat ahin sol kit in ahile ama jal in jong Pathen kathangvah kit in. Hitichun genthei tah in guju ni, daikai ni umlouvin natoh khompi loi gol ho jouse toh. Nangma umna mun chu a pan nala ho hi. Kaven ahile kei a ding jong kitilkhouna tah in kalah in, kakipah lheh jingin, chule founder pu, kapu Reverend Lunkhou jong hi kaven ahile, ama koma hi kaum ji ahile katha mo chol chol ji, kinonan adim jing hijongle aman, ama hinkhoa ken, tuni geiya kachepi jing, kadinpi jing, katuh chu ipi ham le, tahsanna neitah a, igut khat, ithum khat chu lungthengsel a kipedoh a, Pathen henga tao jing ding ahi, imu tokah ti hi. Ama jal in Pathen kathangvah in, chule, ka inneipu in, ama jong ahung theipon, Pathen in ama jong eipui uvin tin idam uva ahile, tukum a kipat ti ding dan te, idam sunga Pathen in maipil sanga tamjo le hoijo jong eipeh diu hi intin, keiho le ka family te jong, lhakhat seh le dangka 1000 na panla dinga hin, ka inneipu in vailhahna chuchu ahin, mi dingin ima hijongle kakipah e, mihem hina a, kasei khel, kasei lhinglel, kasei val um jongle, nangho jouse le mipi lamkai ho jouse koma ngaidam kahin thum e, Pathen in phatthei eiboh cheh tauhen, kei phat chan chu tante. Kipa um lheh jengin. Hello. Aja. Kipa um lheh jengin, tuni tabang nikho hi kimun te jong kiti lou ahi. Ahivangin Pathen lungsetna le Pathen haosetna, Pathen phatna sei o la hipoi. Tuni a kanaopa in hitabang ahin boldoh hi, ama boldoh ahipon, Pathen in aboldoh peh ahi bouve ti hi ken jong katahsan in, Pathen a kipa thu kaseiyin. Che, Neujem thu hin sei ta ding e. Neujem abol til lai chun kei jong hin kana punan, ajeh chu kei u hi pasal sopi khat maimai lhun kho hi ahin. Adang jouse hi numei ngen chang kahi jeh uvin, aleng kha dom thei jong, ijong kium lou ahin. Hiti chun kana um uvin. Aphasah sah hin, kanu le kapa hi mi pontho ahin. Tulai hile chun ahava hao ding dan ahiuvin. Neilou jong kinei behseh lou, loi jong, bong jong, phailei jong, inmun jong tampi kinei ahin. Ahivangin, hiche jouse pi chu Haopu in, ajouvin phabep khat ahin seitan. A u pon khon Saipikhup cheh cheh jong Delhi langa aga poh a, koi koi aga silpeh ham. Chu jong chu, koiman jong seki makhai jong hin pelou. Ahivanga, che atohna gu, aphetna gu ho hi Pathen in ahin kithopin ahile, hichan chan hi hung lhung thei. Ei lungthim tah vang chun, aga peh pon, aga silpeh ho ham, aga taopeh ho ham khat chun, thilpha hin bolpeh cheh cheh u la kiti ahin. Chuchu Pathen lunglam hilou jong hintin, ka insung uva hin numei beh beh hi kahiuvin, pasal ama le le ahi kalungset behseh ahin kei hin. Aphoh ngam jong umlou tabangin aumin, anatoh ho hi kana deipouvin keihon. Ajeh chu thilpha hung kondohna ding ahi ti jong akigel lou jeh chun ken jong kana dei hih beh in. Haopu, na Neujem bol hi ngan, nei le gou, gancha hihen lang, phailei hihen lang, inmun hijongle, nachai tah hi, kati le, kapho chu, kapho na hile. He u, chuchu nasei ding le in uva jong hung tahih in atin. Hiti chun aman eidonbut. Thilpha hi ding hi Pathen lunglam ipi ham ti ana kihet lou jeh chun kana phoh khal. Aman jong eingaidam intin ka un athusei ho hi ahet louva asei e ti hi aman jong tuni hin eingaidam hen. Ken jong hatah a kana jah da khet chu ana hin. Pathen lungsetna in ama umchanpi hi, ivet le mingol ho umchan tabang ahin. Ajeh chu tunin jong aman ahin seiyin. Mi in kum 25 kisana Jubilee kimang jeng kiti koi ham aum dinga. Hijong chu hoiya hung kon ham iti le Pathen in ahin panpi a, Pathen haosetna a, hitia hi hung um thei peh ahin. Hijeh chun tuhin kangaito le kipa aum a, aum ahin. Ijouna lam pet u jong chun hung dong ting lam ing kati le kanom thim hin, kalam hin. Haopu thilbol natoh ho jouse hi, ama hi ihouset jongle, mi ngaidam hat na hin. Aman asei jongle hin, chomkhat heimil a, ilhamon mi ahin. Hiti chu ahin, anaote ho, a u hi thum, li, nga lang kaum uve, anoiya jong tampi aume. Chuho lah a hi ama hi pasal chang khat lele kanei u ahi. Tuni jong hin, ihat laipi hitave le, ponsil khenbeh jong, ipi khenbeh jong kipe ding ahin. Keini la kate hon tan. Ahile, ima kabol jou hon tapon. Ahivanga, tuni Jubilee aman theina ho hi kangaito na hile, kipa um kasah behseh lhon a, a upa toh kahung lhon ahi bouvin. Kei jong hi kahat hon lou dan dan chu seithei kahi hon tahi. Hijongle hichan geiya ipu i Pathen ahi jeh in Pathen kathangvah e. Naote ho toh. Kate kasei lou ding jong kahin seidoh go e. Nanghon sei uvin. Kipa um dan dan hi mipi hijan hin Jubilee man uva, Pathen haosatna imu nahou jal in Pathen kathangvah e. Naovin nasei nom nom hin sein lang. Haopu, kajahda thu, neo jem abol, kajahda thu kaseina ho jong ingaidam hen. Khatvei hi he kahin, kei chapa neo pen, henu, kapon neo jem bol e, nahung vet ding ahi atin. Kagol teni toh, Demkhogin nu toh, Hemo nu toh ikaidoh uvin, kaga che uvin. Chuni ipi chu ikatiu ham. Hiche Jangmang ta, mihilpa chu. Jangmang in ihil uvin. Kavet u le, kadinmun mun u jong chun ka imu uvin. Kidang tah. Kanung cheu chun ihou cheu in nangho hi kiti. Napen thah tah u le ipi kei ding ham atin ihou cheu in. Kakinung jo na. Hiti pou chu ahin. Pathen ngaisah lou dan. Hi, keihon kangaisah lou vang uva Pathen in Haopu hi phatthei aboh a chan chan a, na ahin tohdoh ho hi, ama tohdoh hipoi, u le nao, nu le pa, mipi jouse, lamkai ho, pipu ho, nabonchauva, nakithopi uva, thunkhou nasot u ahi ti kamun tuni jong hin, haosa upa, lamkai pa chol hin, evangelist hin, nute pate, lamkai ho jouse chunga kipa thu kasei e, kakipah e. Kipa um lheh jengin tunia, kanao jal a hitobanga houbung mite le sopi mi hitijat ni hin dal, nikho tha toh ding tamtah ho hin nusia hung ho. Nabonchauvin Pathen phattheina vang ngailut salam kahin bol e, nabonchauvin. Kakipah uvin insung numei hi, kintah thil tobangin kaheuvin kale ima jong kihoutohna le kiginna men jong chu kanei jou men hiuvin. Kanaovin, ana sei bang u chun kanaovin thil khat angaito le phutun tun jeng ahi jeh in lang hon. Houbung mite ho le khosung mite hon athu nalauvin hitobanga nasuhpi lhing u hi kakipah lheh lheh jengin kanao hi phutun tun khen ahin. Ahin, agamla um, numei jong aum sau sauvin, ahinla amaho chun ahet men lou ahitan. Akham khamin akim avel a insung numei ho hi kahung kitho khom uvin ahile bel khat le tap khat kalah u ahin. Hichu naote ho naboncha ken hung uvin lang inaote ni hung kilah u le phante kikim le Haopun hung kilah ante. Amasan naote ho hung uvo. Thilpha ibol ding jeh u chun khatvei jung dingdoh uvin lang, ibon uvin ding khom ho chun pe khom ho te. Aum um hung uvo. Kipa um lheh jengin hitobanga, thuboi lah a hitobanga Pathen in phat pha eipeuva, boi le hila, ngailutna jal a, Pathen ngailutna jal a, isopi pau ngailutna jal a hitobanga hijat nahung doh u hi loupi kasa lheh jengin nabonchauvin Pathen in avel vel in phatthei naboh u hen o. Adang ho la. Hung loi tang uvo. Insung. Asopi kahi. Ka gang le ka ni ti ding hin houpu ka tupa u hin. Cheo an bol bol in. Jongle tunin ka gang um tapon. Alou joh doh pi chu alhi suh leu hi kei koma hung lhai lha. Pa hi mi kichih, mi frank ahi. Hijongle tunin ka gang in dalhang le houpu anu aum in. I pao teng le, ima ipa bu mitna uva lai ni i ti uvin, i sei uvin, atahtah hi bol doh jou pouve, eiho Christian ho hin. Houpu nu hi adudu nehna ding sum kipe le kati. Athi ni le, ka sopinu ta bong khat a ka kusa sanga. Ka gang um ta hih jongle, houpu hi anu Pathen in dama koina lai hi. Hiche jeh a ama jong atha hi um nalai hi. Anu hung bei le sei vanga hi, alangkhat na hi, apute ho phabep khat jong an neglect mai thei uve ta. Chu hi khangche dola mai jeh in, tunin houpu nu hung hen lang lang ahin na. Hile phan tin. Houpu te nupa jong ajan in hung ding hon o. Ka tute ni jong. Chi, ka kipa behseh in, in na dudu na neh ding, na du le hin na choh le. Pathen in damna hi chan le ti. Pathen na jong tu tute ni jong. Pathen lenggam a ding hung machal ding lang Pathen na mangcha hon lang vannoi leiset a. Phattheina thah thah na peh u hen. Amen. Le, kipa um a. Mi tamtah in le bol nom nalai maithei, hile le, chan a chun ngaphot hiting un. Tuhin, lasa ding khat vak nge khit. Program a dungjuiyin, tingmin neiyin, hung ge pla hung san tin, abana hung kitna dingin, anina dingin, Pi Helhing in, hun hung nei tin, age, jiji teng chule, EYD, Tuibong, ECA Choir te hin tin, ji jo jo chule, Jubilee message ngaitha diu. Hello. Hello, hello. Hello. Tunia, hiche lai Jubilee a hung kikhom ho jouse nabonchauvin Jubilee chibai kahin bol uve. Pathen vahchoina dingin leiset loupina thilha chu ana sau te. Hello, hello, hello. Leiset loupina kahol lai hin, kalungsunga kon thu hin sei chun, lamvai nang hung kile tan eiti. Ka Pakai tailou ken monpi neilou, ka lamvaina a kon eihon ten, Pakai nang tailou monna umlou. Genthei in lamvai jing ta jongleng, nang ngailutna kon ol kahitai. Leiset lungngaina ken mil tange. Ka Pakai tailou ken monpi neilou, ka lamvaina a kon eihon ten, Pakai nang tailou, mona umlou. O lhandampu, tun kahin kouve, kahinna a bonchan nang kape. Neimangchan Pakai nakin a ding. Ka Pakai tailou ken monpi neilou. Ka lamvaina a kon eihun tem. Pakai nang tailou, mona umlou. Tun vang leiset thil nusi tang ting. Ka Pakai na hin na thu jing bou. Jailan sa choi le tange kum ho. Ka Pakai tailou ken monpi neilou. Ka lamvaina a kon eihun tem. Pakai nang tailou, mona umlou. Pathen in athu phatthei eiboh peh tahen. Kipa umin, la ngeitah ngailha uvin. Nene chunga kipa thu sei uve. Tun abana dingin EYD Tuibong te phat ga piu te. Khanglai te ho, atamjo polanga boi hijeh uvin, apolanga pat kahung kijot lut ding u hintin, anu le apa te hon eina ngah hamham uvin lang. Amasapen tah in, loi ho ahung kigol jing lai uvin, Agape Christian Museum Center jong hi, Tuibong khanglai ho a dinga hi, kakineisah pen tah u khat ana hi in, pita, Bethany a na um lai jinga jong chu visitors a kana cheuvin chule chulai muna jong hin ana umin. Hitoh kilhon chun kum 25 vingveng Pathen in ana mapui a, eina mapui uva. Tuni nikho a Jubilee mang thei tai koi jeh uvin Pathen, avel velin thangvahna ipeuvin ahi. Hiche toh kilhon chun, keiho khanglai ho jouse in jong, chulai muna Agape Christian Museum Center, Silver Jubilee, program manga hung ho jouse Jubilee chibai kahin bol uve. Pathen loupina dingin hichan chan eihin puilhung uva. Pathen ahin, i Pau Pathen, i Houpau Pathen ahin, Ebenezer ti la chu kahin sah ding u hinte. Evangelical Youth Department Tuibong te a panin. Achang lalai Pakai thao a Pathen in amau le amau puiyin vangsak jing le ti hi kaphong mai. Tuhin, Colleague Haosalu Pi Lhilhing a panin thu va ngaithai tin, aban tah a chu Jubilee message ngai ding tah ziakin Colleague Haosalu vangsak ding tin. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen lang. Kum thah, kum 2022 eimusah pau Pathen thangvah in um hen lang. Nabonchauvin kum thah limna chibai kahin bol e. Kakipah mama jingin tuni hin, mi tamtah dinga hitobang phat hoi mung theilou dimset intin, hijongle tunia, amasapen in Pathen thangvah neipeuvin abanin, hiche lai ECA Church worker ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, ajeh chu hitobang mun thupi tah, mun loupi tah, Pathen chate kikhopna thei ding mun nahin naneidoh hi kagel le kakipah mama jingin, naopa Hopu in hitobang hilai muna kin loupi tah ahin bol thei hi, nangho jouse jal ahi jeh in Pathen kahin thangvah kit in, tuni hin kangaito ahile, tunia hung kikhom ho jouse hin Pathen loupina ibonchauva imu cheh u hi kahen, isei nom soh kei diu hin, insung cheh uva Pathen koma taona aguilhun hengen chang ihi diu katahsan in, hijongle mi jousen phat imang thei pouvin tuni hin, keiman jong phat chomcha khat Pathen loupina, hiche Agape Christian Museum tia Doctor Hopu in aloi ho toh ahin patdoh nau, ahin phudoh nauva hin, 1998 lang hita, chulanga chun, keiho kakho lang u, Sadar Hills, Kangpokpi District sunga, kin kija theilou ding ka. Kija thei na mo, kija theilou ding kahi. Kangpokpi District a, Sadar Hills a, khat, Khulip, Ji Khulip a um, Ji Khulip haosapi kahin, kangaito ahile Hopu hi, chulanga hin, keiho langa khun ahung jin, hiche Agape ahin ahung kipat til lai chu ana hi ding dan ahin. Taona item ahin, aman ahin sei chu ipi ham tia ahile, he u, phailei lou patalen nanei uvam atin. Hinge kanei uvin ahinla, tuhin khatcha kanei tapouve kana tin. Ahile, hiche hi taona, amasapen a hiche hi taona item a ikoi diu ahi ati chu. Kei jong hinge katin, kakoi lhonin tamtah, chate chungchang hen lang, tahsa lam, lhagao lam, ipi ipi ham ngaichat chu tamtah, taona item a kana koi uvin, ahile, hichea chun, kum ijat ham khat jou nung chun, kagel jong kana gel pha tapon, ahivanga taona hiche petrol member a chu kajao chu, kachuti jao jao jing ahin, ahinla, taona item hon chu kana hedoh tapon. Kum nga kum gup jou lang hin kagel pha lou laitah hin, keiho ahung kha nom le nahet diu hin kakhoto lamlen sah cha khat a khun phailei khat, phailei chu tamtah um ahin. Ahivang keiho ga kum lhahna mun khu Motbung te a ahin. Chulai mun khu ahung kijoh in. Chulai chu kei, hilai hin aneite hin keiu hi nachan diu ahi eitiu hin. Ahile kagel le chun, mi chun adeichatna athum thum jeng u hin. Ahivang chun, kei chu kana nom pon, kapau koma jong kaseiyin. Sum jong imacha kinei louva, imacha ngaipoi. Aneiten, Aphal phal lou jong kei mi hon asei man in nom hih in, choh ngai poi kana ti chu. Ahile, hiti chun keiho insunga ding chun aphat seh chun eihung kouvin asei tauvin ahile, khun hi mi banga kichu a ipi dinga chu nang nada ham eiti. Sum le pai umlouva kati le, sum le pai jong chu Pathen kathangvah dan chu sum le pai kanei lou vang chun, sopi u le nao eipe ho chun sum le pai kei service a hin loan eidelpeh uvin, hiti chun hiche lai lou chu kacho uvin na. Kachodoh hi anungin kangaito ahile, khonunga kagel ahile, Pathen in achate taona asan dan chu kahen, hiche lai athah a kahin geldoh ahin, hiche lai Agape taona a hi, hiche item number 1 a ana kikoi chu, hiche lai lou mun chu ana hi ahin, ken kana hepon, Pathen in achate akoma atahtah ataote chu donlouva akoi lou ahin. Hiche chungchang, hiche Agape Christian Museum hin boldoh Haopu le aloi ho jouse hi kasumil thei pon, achunguva kipa thu sei jou louvin kahin lhut in, hiche taona jeh a hi, hiche lai lou phailei jong khu kaneidoh ahi ti hi tuna Pathen chate masanga kahin phondoh ahin, chuteng le, hiche keu jong chu hipon chate chungchang a jong hin, Pathen koma taona item a chun ana kilhut in, kachate hi Pathen lungset in, service vang khat chan amu hih lai uvin ahivangin, BA, MA chai chu aum soso tauvin, nurse chai jong aum tan Pathen kathangvah in. Hiche chu ipi jeh ham tile, hilai a Agape taona veteran member a kana jao jeh ahi ti hi kahen, Pathen avel vel in kathangvah in, hiche Agape founder pa jong insung mite Pathen in phatthei boh hen lang. Hiche hi tuni hin ahung kikhom u le naote jousen taona in imacha bol lel anei poi, jo lel anei poi. Hichun nangho jousen jong na insung cheh uva aga chu namu soh kei uvin tuna isei lou vang uva. Hia chu ilhahsom lou diu, tua pat na jong pan athah a, phatecha athah a pan ilah be diu hi tuni hin, u le naote jouse kahin temin, phat ahung che sao jep tan, jongle nei ngaidam uvin lang, tuni hin keiman imacha panhu jou nang kanei poi, hijongle, Agape Christian Museum founder teni, Kimboi chunga jong kipa thu kahin seiyin, Kimboi jong ajipa Haopu hi apanhu lheh jengin numei fel tah akimu jeh in Kimboi jal in jong Pathen kahin thangvah in ahi. Haopu ahin, Kimboi ahin, hung doh hen hen lang, kin envelope khat hin peng kating aman le, Vaboi le anu neo chung hon hen lang pon khat jong silpeh leu kati e. Kimboi sopi ten pon silsak nom neu le, ana kijou hen la, ajo jo le, nang hung leu chun pha ne. Kigot kal un thil khat va gen kai. Tunia hi mi poimo ngaina cheng hung nei uva, sil hile 85,000 man i meh ding uva na la koi jekin. Chule, meh ding chom chom le um a, koima acheh mang um lou a. Acheh mang te chu kipak lou ahi tia kila ding ahi. Hichun, na um cheh leu chun tin i hung kitho ahi. Kipa um e. Tua hi message ngaitha ding tah jeh un hoitah in angaito hiting un. Tua Jubilee message hi ingai joh teng uleh, Tracy Ngaiching in la eisaksak intin, hichan a chun nop ngai diu tun, Reverend S. Prem Vaiphei, President, AMCO, All Manipur Christian Organization, AMCO, AMCA, ama vaksam tai tive. Pathen in eipeh u 2022 kum kipat mu thei a i umna chungchon uva, hitabang program subulhitna dinga hin khop thei jeh uvin Pathen thangvah cheh u hite. Chule nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin salam kahin pen ahi. Chule hitabanga ECA Church thupi tah um iti jong kamu kha lou ahin. Kamu le kahung lut na akibang in. ECA Church ahi, i houbung denomination u khat ahilou jeh in, kana kimangcha behseh pon, Pathen lhacha kahina hi, kum 47 lam chu ahitan. Ahin ECA a kakimanchahna hi simthei ahin. Kolmun, tun Kholmun iti tauvin, kana che in, Majiron a kana che in. Majiron a kache jong chu hahsatah a kakaltou le, kalhun lhun u le kapao thei tapon. Buhse jeh in ka-o soh tapon. Chule Monglenphai, Monglenphai kiti na chu nisa khu. Monglenphai jong khu Sabbath ho toh cock fighting kana bolnau khat ahin. Chule Leimata, tunaicha a. Aban kit na Bijang, hicha kana kimanchah ahin. Bijang a kakimanchahna chun, mi jong hung kikhom tam thouvin, kahet jing jing khat chu. Akikhom ho lah a chun, tehse nupi ni aumun. Hicha chun kei jong kachapang thim nalaiyin. Amani chu kapan baptize ana chansah ahi. Hia chu kei hi kapa min chu Mangkholam ahin, Mangkholam chapa ahi ti hi min aseipeh het phat uva chu eimu nom lheh jeng un. Houin pam a khu kot mai a khu eina ngau le. Houbung lamkai ho chun houlim lenkhom ibol diu ahi tiuvin. Kapot tapon. Ale, choir master pa chu kei banga mi thao thim, asam jong kil thim. Ama chu apotna ahile, tehse teni chun kei eisah uvin, Boi, nang kangau ahi, ati. Ale amani, ama jong chibai abol in, O, neingau, ipi thu a neingau va kipa um e, hung o, ka in langa cheu te, ati le. Hicha chun ahung boi pan tauve. Ale in alhun phat uva, cha adonsah ipi thu hitam, ati le amani chun, kei ahilou chu ahung hedoh un. Ajao jong achan, akiphalam un. Ale cha chun, choir master pa chun, eiho, kei eiho la hi ti chu ahet phat in, kalhunna mun a hung puilut in. Kalhunna mun a hung puilutna chun, tehsepi khat nu chun, Boi, nang kahol nauva, jum le ja gamtin ka kitoh kha uve, eiti. Hiche chu Bijang a kache kahetmil louna khat ahi. Ole tu chunga, hitabanga Agape Christian Museum, isopiu Pakai lhacha, chapa Haopun, ahin boldoh thusim hi ijauvin ahile, keiman Israel gam a kagachena lim lah ho kaga vetsah a kona, hitabanga chu Pathen in, hicha kona chu kouna anei a, Pathen in akouna, akisanna se dungjui a chu atohdoh ahi ti chu, amatah in jong aseiyin, iheche tauvin, kipa um lheh jengin, hijeh chun, tuna kaga seinom pen chu, Pathen lungset jal in vannoi leiset in akhangtou, akhangtou, akhangtou cheh cheh jeng tan. Hijeh chun vannoi leiset jong aneo cheh cheh jeng tan. Israel gam a kache jong hi thupi behseh ahi tapon, kum seh le Holy Land Tour atiuvin organize abol un, sum nei ho vangin akum akum in jong ache tauvin. Ahin keima Israel a kache lai chun koi jouse ache khapon. Eimi le ache masa loi kahi in. Kache masatna chu, 1979 a America a ka um a, MTh kachai a, in lang kahung pot ding hi, kaloipa Japan pa chun keiho lang hung in lang Japan a chomkhat ni sung in lang, chuteng le India a chena nate, eitin, hicheng chu kanom in. Ahivangin la, eitobang dinga Israel gam a kache chu thil bai ahilou jeh in, American Baptist Convention ten, bhara eipeh peh uvin Israel kihopa le phante katin, Israel hopa ding chun program kakisem in, chuti chun Israel kahung hopa na hile, USA a kona Israel chu kahung hopan, Sharon Travel ten chun eigot peh u hin, Jerusalem a kalhung in, July 22, 1979 ahin. Kalhunna hotel chu Christmas Hotel atiuvin. Hichea chun, hotel sunga chun kalut in, kadilsun Pathen koma kipa thu kaseiyin, Pakai, mi lah a jong mi lhasam kei, mi lungthim, mi thinthim jong ban phalou, mi tha mi jong jong kipah lou, chihna langa jong lah ding umlou kei kahin, ahivangin la nangman neidop neitun jal a, kapaten jong asei jing u, Christian hon asei jing u, Jerusalem mun kakeng tah a kahung lho thei, nangman neitun jal ahi tin, mitlhi jong long liuvin Pathen koma kipa thu kaseiyin, Amen kati tile, telephone chu ahung gingin, kakoma telephone khat um ahin, lah ding ham, lah ding ham ti kaga ngaito le, aum masa ho, hol hite intin hijongle, aum tapouve, kei kaum tai, tileng ahitai katin, kaga lan ahile, Reverend Prem Vaiphei chu nahim eiti. Kalung adong lheh. Israel gam a gakilutna. Hilaiya kamin a eihol jeng katile, ama chun, neihepon natin, Doctor Wesley Brown kahi, American Baptist Missionary, Jerusalem a um kahin, nang hung ding ahi ti chu, lamkoi in eiseipeh nauva kona kahet ahin, hung ingting, chuteng chule in a, ka in a che tin, an jong nekhom utin, chule Israel, Jerusalem gam kimvel um phabep jong hi vete eitin eipuiyin. Kipa um jong kasan. Israel gam a neh le chah hah hah ahin. Eiho gam a gasim dingin an khatvei neh ding hi tijat umlou ahin. Ale, ama chun thil ho chu abanban eiseipeh in, ale, chomlam langin gasei leng. Jing le jingkah le thangcha ni ahin. Jing le jingkah le na umna Christmas Hotel a kona chu gamla lou, hiche lampi hin che phei le chun The Garden Tomb kiti, Jesu kivuina lhan. Hiche chu um intin, hichea chu pung 7 le houin kaikhomna, a in chu umlou. Houkhomna um ding ahin. Hiche chun gapang le chun nang dingin phante ti eiseipeh in. Kagachen. Ale, hichea chun alhan jong akimu in, alhan mai laitah a chun pastor pa chu adingin, ahon sunga chun keiho chu a in umlouva, touna go louva katou khom u. Hichea chu Calvary lhang jong chu ga kimu a. Ale chua houkhom petna chu kalungthim kaga ngaito le, Jesu chu hiche lhang chunga khu cross a kikhen beh, aloi lhah uva, along chu hilanga hung put phei ding u, chule lhan a avui ding u tiu chu kaga ngaito le. Ama kum 2000 masang peh a hilai hin ana thi hile, kei kapu kapa gal lu kilatute, thingbul songbul houte, keima hilai kaphah lou ding. Kei jeh kei jal a ama Vanlal Chapa hilaiya khu cross a ana kikhen den a, hilaiya ana kivui a. Ahivangin la Pakai anga them kachan theina dinga, thina kona thokit kati le, kalunga kagel le kaum thei tapon, kakap nom jeng tan. Ale katoukhompi chu kakihetpi khatcha umlou, kei chang sehseh. Mi lai changa kaka ding jong chu jachat um kit. Tim la kikitim jou mama lou. Ale kei papi, kei le kei kakimsu kha de katin. Kakoma toupa chu mi thu nomtah a ngai papi chu kaga disturb in. Nang hoilang kon mi nahim kati le. America kon kati. Ama chu kakihoupi le. Kaka nom chu kahai. Hitia kona chu, mun dang dang phabep khat jong, Doctor Brown chun eivetpi in, Doctor Brown kakoma asei chu, Jerusalem a hung kiti chu nangho dinga, akoi dinga thil bai ahipoi. Lhakhat umin, neh le chah jouse keiman ngaitopi nang kati, gamvei a iche ding ahi, ati. Ahivanga la, iji cha ina hung kidalha, kachate jong iti ti phadam ti kimu nom tenten. Hilaiya lhakhat ga um kit ding ti adat in kadat thei pon. Kanom he ache tange kati jeng le. Ama jong chun eikham thei pon, kahung tan. In kalhun phat in kagisih tan. Kache kit nom tan. Doctor Brown koma chun lekha kathot in kagisih tai kati. Ama chun eigonpeh in, hia chu ani veina a 1983 a Ecumenical Institute for Advanced Theological Study te noiya Seminar on Biblical Roots, Bible ajung geiya kihilna seminar ti a chun, eihung kouvun. Hichea chun kaga pang thei in, lhakhat lhung kei kaga um in, hichea kaga kimanchahna ho chu niseh le gari in eipui a, Jesu Christa vannoi leiset a alen laiya, themgao hon, Jesu hung masanga themgao hon na ana toh nau mun le gam chu aban ban a eivetpi u ahin, anom lheh jengin, lhakhat kaum lam jong chu sotna jong kahet lou ahin, ahile tua chu seisoh jou pong ting. Amaho lah a, kaga phahna ho lah a, tuna kaga share nom, nangho toh, nangho koma kaga sei nom chu, Galilee gam a kache nauva. Galilee gam a kache nauva, kache masahna pen u chu Megiddo lhang ahin, abana Nazareth ahin, abana Hazor ahin, abana Caesarea Philippi ahin, Jordan luipi ahin, chule Chorazin ahin, Jesun lhang chunga thu ahilna Mount Beatitude ahin, Capernaum ahin, Tabgha ahin, Tiberia, Mount Tabor, aban bana kavet ahin. Ahin hichea share kaga bol nom chu Megiddo kiti hi. Hoiya iti kimanchah ham tile Bible a Thuphon bung 16 chang 16 khu ve le ven. Armageddon gal. Armageddon gal ti hi mu uvitin. Hiche chu Megiddo lhanga hiche mina kona hung kiseidoh ahin. Megiddo lhang chu amaho pao va Har Megiddo ti ding chu amaho pao va Ar aumlou jeh a Armageddon kiti a. Hiche chu Juda te tahsan dungjuiya ase le pha, achai nikha ahung kisatna diu, ahung kidouna diu. Mihem thisan chu sakol muh geiya hung louna ding mun ahi tia Juda ten atahsan nau mun chu ahin. Aban kit na Nazareth na kache. Nazareth na chun, Jesu nu le pa ana chen nau Holy Family atiuvin. Hiche chun houin hoitah khat asauvin. Houin panglanga chun, Roman Catholic hon Mary avahchoi nau la Latin pao va kisunin. Ahile hichea eihilchen u chu, nangho Protestant hon, keihon Mary kahou uva ahile, neimo simmo uvin, hiche chu ahipoi, Mary kajanau, kahounau chu, hiche ahi. Lhagao Theng Gabriel ama koma gache a, nungah theng ama koma, ven, nagai ding, chapa nahin ding, tia chu Mary dinga henge ti chu thil hahsatah ahi. Ajeh chu Juda te dan dungjuiya numei John chanei kiti bang chu hinghoi ngailou, songa selih u ahi. Ahile hiche chu khosung miho chun village authority in gamsung kivaipohnan hung hedoh leu athina ding ahin. Ahinla Gabriel in ama koma nagai ding ahin, chapa nahin ding ahi tia henge ti chu thil hahsatah ahin. Ahivangin la Pathen in kachunga lhung dinga pha asah ahile, lhung jeng hen tia Pathen anga akiphalna chu pachat um ahi. Hichea chu Mary hi keihon kapachat u ahi, kaloupisah u ahi, ti ho hi aseiyun. Chule, thusim kibang lou aum kit tan. Akibang lou ti chu, Gabriel hunga Mary koma, nagai ding, nao navop ding, chapa nahin ding ati chu, a in a asei ahi ti chu, Catholic ho version ahin. Orthodox ho version kit na chu, atwikhaina ahi tin, Mary twikhuh kiti khat jong aumin, hiche twikhuh jong chun, Lhagao Theng ti dam, Gabriel ti dam in, ahoupina, akihoulimpina twikhuh jong chu, tuni khun, houin asah khum un. Hiti ho jong chu iga vena ahile, ilungthim a ipi ham, iham chan a halna, kipana, hiti khu aumin. Chule, hiche ho lah a kaga seibe kit nom khat chu, Banias kiti. Banias, Caesarea Philippi, Caesarea Philippi kiti mun chu. Amun min mong mong chu Banias ana kiti ahin, ahin, Herod Philip in, Rome lengpa Caesarea jong chu asuh lunglhai nom, ama min jong asuhlang nom, hia chu khopi min chu akhel a, Caesarea, Rome lengpa min, Philippi, ama min, amani chu agop ma, Caesarea Philippi mun. Hiche kho chu asah ahi, ti hi Matthew bung 16, chang 13, ma pat a 16 chu ve le ven kimun tin. Hiche apanga chun kol aumin, kol a chun amaho lai, lai ti ding tan tin Meitei pao a, a Pathen houlim u chu akitah in, hiche chu Greek pao a Pantheon akitin, God of nature, God of vegetation tina ahin. Hiche muna chu Jesun asei ho apuiya, mihon kei hi koi ahi eiti uvem, nanghon kei hi koi ahi neiti uvem tia adohna mun chu ahin. Nanghon kei hi koi ahi neiti uvem atia, Peter in, nang hi Pathen chapa Christa nahi ti jeng louva, nang hi Pathen hing chapa Christa chu nahi atina. Ajeh chu, hiche laiya chu Pantheon kiti banga, kho banga kijih chu mihon Pathen heta ahou ahi. Ahile hiche chun Peter in, nang hi Pathen chapa Christa nahi tile, Pantheon cha chu min agel ding ahi. Hiche chu la Pathen hing ahipon. Hia chu Peter in, nangma hi Pathen hing chapa Christa nahi tia, hiche Pathen cha chu nahipoi tia aseikhen ahi ti chu eihilchen uvin kipa um kasan. Aban kitna Chorazin a kahung un. Chorazin kiti chu Bible a isim kha cheh ding kagingchan. Matthew bung 11, chang 21 chu ve le ven. Jesun aphosal ti ding ham, asap ti ding ham, sapset ti jong kikit behseh lou. Aphosalna, alunghan khumna. Ve Chorazin, ve Bethsaida, vo Chorazin, vo Bethsaida. Nangma koma huhhingna thupha kisei hi, chidang namdang ho, Tyre gam, Sidon gam a kisei hen lang hile, amahon chonsetna uva kona lunghei uvin tin, khaodip ponsil uvin tin, vut kinu tauvin te, nang vang, nalung nahei poi tia, ana phosalna mun chu ahin. Ahin hiche mun a chun, Chorazin mun a chun, kache uvin ahile, adang vang tam sei pong katin, kaga seinom pen chu, Jesun huhhingna thupha ana sei jina, Juda te kaikhomna synagogue in chu achim tan, alhu tan, akhom ho vang akitung nalai. Ahile hiche mun a chu kache ahile, akhom ho chu kavet na ahile kitung lemlum nalai. Kalungsuhtoh a chu hilai don a hi Jesu ana ding le, kikhom leu, aman e Chorazin tia aphosal bang chu, hiche khom jong hin amu hin tin, khom jong hin Jesu jong ana tham maithei. Khom jong hin Jesu chu ana mu, tia kaga ngaito le, keima tah in Jesu mutoh kabangin kakigel in. Nom kasa lheh jengin, Pakai Jesu toh kimuto dan in kakigel in, kalungna vahchom lheh jengin. Chule, Jesun lhang chunga kona thu ahilna Mount Beatitude a chun kache kit un ahile chun kabol khel khat aumin. Mount Bethesda chun, hiche i Galilee gamkai a thilho ipi ipi ham ajoh un. Kasakhao chu hilai a kakoi in. Thilho chu kachon, thilho chu kahung choi le, kasakhao chu kahai tan. Kathil maimai chu kahung kichoi. Hiche a chu sum jong um a, ka passport jong um a. Ahile hiche pi chu kigel phot talou. Ahile Bethsaida kiti mun a hi kache uva ahile, Bethsaida Jesu mi khat amit bonlhoh anu a, asuhdam pa chu. Amit ha vetna, vetna. Bonlhoh kasei, nei ngaidam. Hiche mun chu kapha na hile, song khat hi atung un. Song chu amit lim asem un. Hiche chu ana kui ding dan hin MARK, Mark. Ana hom langkhat dinga bung 8, langkhat na ding dan a 22 chang. Asun un, koiman eihil hih jongle, Mark bung 8 chang 22 a kisei thusim chu hilai a ana um ahi ti het jeng na dinga khu kibol ahi. Hiche chun, Jesun mipa chu amit avetpeh in, avet in aven, ahile, ani a, akhatvei na chun amapa chun amuchen hih laiyin, kho namu tam atile, miho hi thingphung bangin vah metmun in kamu ati. Thingphung vah angailou ahi. Thingphung le mihem ahet khen lou ahi. Ahile khoi kit na namu ta em atile, kamuchen tai ati. Hiche kalunga hung kilang khat chu, Manipur a Christian ho hi, Jesun vang ilhagao mit u hi khatvei ham vang chu eikhoipeh tai. Jesu chu huhhingpu ahi ti ihet tauve. Ahivangin la lhagao a chun imit u hi avah kichen poi. Nivei na akhoi vang ingai uve ti kalungsunga hung kilang khat in aumin. Ahile hiche chun Mount Bethesda, Jesun lhang chunga thu ahilna muna, kabeh kahai chu kahung geldoh tan. Hichu kamu lou ahile India kahung kile kit thei lou ding. Ka passport jong um ta, kasum jouse hiche chu um ta. Kalung chu agim thouvin, ka ulsa lung jeng ahi. Ai, ipi kati ding hitam. Kalunggim dan chu kaloi hon amu uvin. Nupi khat. Baptist ho, Baptist mama. Ama hin itin ihung ngong koi in. Lunggim hih in. Lunggim hih in. Eiho hilai a ihung hi, Jesun thil kidang abolna muna hung ihiuvin. Nang chunga jong thil kidang ahung bol ding ahi. Lunggim hih in. Eitin. Hitia chu eikoi pumpum chun, taona eimanpeh in. Pasal khat ma chu Baptist ho mama ahin. Hiche eiho group lah hin Baptist atam pen loi ihiuvin. Mi 52 lah hin Baptist 22 ihiuvin. A Baptist ho chun sum ga ase khompi jongleng nakile nakham chu um mama ding atin. Asum achoi hitapon. India mi kahina chu asakhi alekha umlou ahi. A proof umlou ahi ta. Tulai a banga hi Aadhaar card eiho umlou pha ding ahi. Hiti ho um masang. Chule India government, Israel government chu hilai a chu diplomatic relationship imacha ana neilou. Hiche chu kalamkai pau chun agari chu asolin agaholsah le dukan neite chun phatah in eina koipeh un. Kalung na vah in. In langa kile theilou dinga kaum a kaga kingaito le, kaloinu kaga ngaito le, kachate ni kaga ngaito le. Hahsa chu kasa thouvin, tua isei le nop vangin. Hiche pet na chu hahsa thou ahi. Ale, aban kit na, nangho koma share kaga bol nom kit khat chu. July tarik 24, Sunday jingkah ahin. Hiche ahin, Tapga kiti muna kacheuvin. Tapga kiti mun chu Jesu thina kona athokit jouva, aseijui ho koma akilahna mun ahi. Akilahna mun ahin, Peter jah a, Simon chapa Jonah, nangman hitiho sanga hi neingailu nem? Hitiho ti chu kong hihen lang, adil hihen lang, len hihen lang, aloi gol ho hijongle. Simon chapa Jonah, nangman hitiho sanga nei ngailu nem? Thudoh chu, adoh sasa, thum vei adoh ahi. Henge ka ngailu, adoh mama. Simon chapa Jonah, nangman nei ngailu nem? Simon chapa Jonah, nangman nei ngailu nem? Ibola kijam thet a adoh mama thum vei adoh ham, ti. Ka lamkai pau chun, hiche muna chu Bible study ka bolnauva keiho jong eidong. Vannoi gamtina kona hung khom ho lamkai ho, Reverend ho, Pastor ho, Simon Peter koma i Pakaiun hitobanga chu adoh sasa thum vei adoh ahin. Ipi jeh a adoh ham, ibola thum vei jeh a adoh ham? Gethsemane hona Jesu aman uva, thempulen in a akailut uva, Peter chu insunga lut ngam louva, in maiya santri ho toh toukhoma, ale, hichea chu Peter chun hiche masanga chu min dalha jongle nadalha ponge tia nasatah a ana kitemsal pen pon ahin, ahivangin la, akhon masangin Jesun, nangman akhon masanga thum vei nei seilep ding ati bang ngeiya chu, akhon masangin Jesu sum thum vei aseilep chu toh kilhona, nangman hitiho sanga nei ngailu nem ati ahin. Nang kingaiton, ho lamkai ho, Reverend, Pastor, kingaiton. Tunin hiche ahin, ilah uvin Jesu aumin, lhagao a, nang jong nadoh ahi. Hitiho sanga nei ngailu nem? Nangman, ken Jesu chu kahe khapoi nagati poi. Nangman, kei Jesu seijui kahipoi nati poi. Ahivangin la, Christian khat in nasei lou ding, naseina, Jesu naseilepna ahi. Abol lou ding nabolna, Jesu naseilepna ahi. Avet lou ding navetna, Jesu naseilepna ahi. Ache louna dinga nachena, akimanchah louna nakimanchahna, Jesu naseilep ahin. Hijeh chun, Peter koma thum vei adoh ahin, nang ijat vei nahin doh em? Kingaiton tia ahung sei ahile kaum thei kit tapon. Peter a vang chu thum vei hin, kei a ding vang kasim le kasim jou pon. Kajah a jong ahung chan. Pakai anga kakiphalam in. Hiche kum, hiche vang chu ho lamkai jeng kahi tauve. Kamo kai jengin. Kei changseh kahipon kaloi jong chu alung u chu atongkha cheh in. Hitabanga chu Pathen in eingailut jal uva, lhatna thisan a eilhatdoh uva, achate eihisah. Hichea jong chu, huhhingna kachang tai iti jouva jong, pastor khat kahi kitia pastor seilou ding iseina, bol lou ding abolna, vet lou ding ivetna. Chule, lhatdam chang sa a mi khat kahi, Christian khat kahi kitia, ibol lou ding bolna, ineh lou ding nehna, idon lou ding donna, tiho iga ngaito ahile, Peter koma Jesun, nei ngailu nam tia thum vei adoh ahin, eiho hi, ei le eikikhol le ven, ijat vei eidong dem? Hiche chu, tunia eihon, Agape Museum, i kum 25 lhinna, Jubilee iman niu hitoh kilhona, ei le eiga kingaito hitin, Pakai kangailui iti uva ahile, hiche Jubilee iman u hitoh kilhonin, Pakai anga kithah peh lut leu hen, Pathen in amanchah dinga athah a bei eikou thei u ahin. Tu masang peh a Jesun seijui aholkhom peh na Peter koma, kanung hin juiyin, mi man len sema kapansah ding ahi atia, kum 3 jen ama toh hung kiloipa chu, hiche muna chu, "Follow me." Pakai nang kangailui tia thum vei adoh a, thum vei kijom thehna, Pakai nang kangailui ati jouva, nei juiyin ati banga chu, nang le kei jong ingailut nau chu isuhdet uva ahile, athah a eikou ahi ti chu iga geldoh diu dei um kasan. Israel a kona kahung lhun chu, hiche chu Pathen lungsetna jal a boi le hel a dam a kahung lhunna chungchon a chun, August tarik 3 ni a Manipur kahung lhun ahin, hiche chu Wednesday ni ahin, ahin hiche tarik 7 ni hin, Sunday ni ahin, MBC Houin kaikhomna a, morning worship service a, kaga kholjinna thu chu kasei in le miho chun angainom a, angainom thei thei. Kahung thilpoh ho, olive thingphung kiti ho, abah ho, aga ho, chule theichang do kiti ho, theichang ga kiti ho jong, chule Jordan luipi tui, chule Dead Sea tui, hiti ho jong chu kahin poh ahin. Ahile cha chu kaga seibe kit nom khat chu, Jordan luipi a kache uva ahile, America te nupi khat in, nang ordain nei tam ati, kahitai kati le, ka Pakai Jesu Christa baptize ana channa mun a chu baptize kachan nom e. Ahile Reverend nahile neichansah in ati. Nahouin uva nachan lou ham kati le, kachang tai ahivang kachang thah kit nom e ati. Achuche vang pi chu kadat thei poi, kangapcha poi. Pakai anga kitepna khatvei neisa bol a, avel a bol kit ding vang chu kanom poi kamo ati jeng le. Amanu chu, chuti lungthah in tin, a Reverend ho chu agadoh le le khat cha le kinom talou. Ajo jona a, apau chu agathu jo a, anupa lhon a lai a chu baptize akichansah lhon in. Chule, gam a mi tamtah ache tan. Israel gam thu jong phatah a he jong tamtah ahi tin. Kidang kasah kit khat chu, Tuipi Thi a kache. Tuipi Thi a kache u chu, Jordan luipi chu, luipi len hi chu, hiche dil a chu long lutna, long doh kit talou. Ahile atui chu, ivet na le chimset, aicha jong umlou, kaikong jong umlou, nga jong umlou. Ganhing kiti umlou. Atui chu ikhut na iga ti su a, idom a le, song gih a gih. Agih a gih. Chule atui chu imit banga hi ilutsah a le, athi ma thi. Ahile atui lah a chu ikijap kit na hile, ajap them lou thu um talou. Changlong khat itan lha, atui lah a ise a le kitao bang a khun a. Ei jong cha chu tui in eilhoh le le jeng. Tui jap them, jap them lou thu um talou. Anom a nom e. Ahile cha chu kaloi ho chu kijap sau sau uva, kei chu kasot deh khat ha. Kaloi hon eidalha gam ta. Apam a chu toti um intin tamtah tah kikap mai chu. Hita chu kilhau theng ji a. Ahile kahung potdoh le toti khat cha ong talou. Iche che na hi gum jep angai a ta, pasal khat kaneh doh a kei jong. Kakikhosah jong amapa chun kidang tah a ivet. Cha kona chu. Khatvei vei hi gundat jep angai e ka. Ahile, bus chun eingah a, anukhah pen kahi a, Engedi kiti mun khat na kache. Engedi kiti chu Saul lengpan David tha dinga ahol le le laiya, kolhom a David ana kiselna. Hiche mun chu ahin, hichea chun ngaloi, ti hi tan tin Thadou pao a. Keihon ngakih kati uvin. Hiche ngakih kihna. Ngakih kati uvin. Hitobang tui chu hung kikhol lha. Ahile hitobang gamsa ana kium. Ta chu kakal doh uva. Jordan a tui hung kikhol lha chu America te chu thanop thei lou lou uva. Kikhosah uvin tin, na um ta, na um ta, ti uvin tin, kakilhonpi kaloipa tu na um tapon, Reverend Doctor Holngam in, ama jong chu, ei jong kikhosah le phan ti, atin ken jong, America ho bangin ngol hih in nang o. Ipu ipa eiho, thinglhang natong mi ihi uva ihet u chule em. Chutobang tah a gamsa a um a, tua tui vot kikhosah le chun, nilhah le, naluchang nadi chu, amaho khun hetlou u chu, kati. Ahile amapa chu ache tapon. Ahile nilhah kalhun nau kalhun u le kaloi ho chu akhosih lheh lhun un. Hiche chu natong hat te, natong gim te hina experience ahi. Amahon het kha lou hin. Ole, hiche chu chu ma hitan. Tarik 7 ni a MBC Hovin kaikhomna sharing kabol in ahi. Ahile cha chun, kahung poh ho chu, olive thingdu ho, chule olive ga ho, Jordan tui ho, chule theichang ga ho, tua chu kavetsah le miho chu nave nave nom thei uvin. Ahile, Hovin a kasei, keuseh chu hitalouvin, in geiya eihung juilut un. Babu Singh ji nu, Temjen la vang chun, as, Oja nangdi sirep su yare, eitin. Akhoh tapoi, thi jongle chun, thi thei mong nei tai, eitin. Thi ding vang kanom poi, katin. Aloinu khat chun, hia chu la, gam hichan gamu ta, thi di ipi na ki-it nalai ham. Hitabanga chu eikipapi uva, alung adong ahin. Eimi nungah khat in, "Oi pu, na tahtah na gache ham?" "Kamang hilou," kati. "Kamang ahipoi, katahtah kagache ahi," kati. Kakhouva, America kona kahung lhun kitna chu, kakho hovin, houbung in, vailhutna kit eibolpeh un. Ahile chu kagachena thu chu kasei ahile, insunga katuchapa, tun vang um tapon, Nehthang in, "As, la chena gam ho, lomchan ho, la va gen le, ngainom chu um jeng na, eiho van gam hem kiti. Tun nangma kava che le tile, i Pathen oi hile katah kasang tapoi." Hichu chu, atahsan ho dinga chu, tahsan kichehna ahin, ama chun Jerusalem kiti le van hi dinga, ana mo ginchat jeh ahin. Ahile, hiche ni mama chun, Sunday ni mama chun, Imphal sunga Nikalong kiti mun khat ahin, Seventh Day Adventist ho le Baptist ho kinel abol ta, nahung pan ding eiti. Kigol u hila kati le, nahung lou uva ahile, Baptist lamkoi nahung lou uva ahile, Sabbath hon, Seventh Day hon, eimo jo diu ahitai, nahung tei angai eiti ta. Ahile kiche te hitam ta kache. Ahile, amaho lah a mi khat bang chun Jerusalem a ipi ipi ta gamcheng asei. Kei jong kadindoh a. Nanghon, amahon asei pen u chu, nanghon Sunday nia Pathen nahou adih poi. Sabbath nia hou ding ahi ti nasatah a nasei u chu. Kei jong kadindoh a. Kei hi tuni tarik 7 hiche laiya kaum thu ahin. Hapta masa Sunday a chu Jerusalem a kaum a. Hichea jong chu Sunday nia Christian ho kakikhop thou u chu. The Garden Tomb atiu Jesu lhan koma houin kaikhomna a jong chu kagapan chu. Ahile Jerusalem a bon, tuni geiya Sunday nia Pathen houkhomna um ahile, nanghon ipi ham nasei u? Kalou a chun, khut abeng lemlum uvin. Hiche chu a witness ahina, mit a gamu phatchomna, hiche chu hintin, kipa um kasan. Hiche laiya chun, mi vaicha kihin, video camera kanei jou poi, um vang um tai. Ahin, kanei sunsun chu America kaum laiya, kaloi ho khat in eichohpeh, Vivitar kiti camera khat kanei. Hiche bou chu kanei ahi. Hiche camera chu kakichoi a, kachena ho jouse chu lim kalah mun khat khat na kei toh kaga kilah tha ji. Ahile hiche chu a movie jong kinei lou, slide show kiti a, hitia film kikap ma chat thei lou. Maram ho lah a kavetsah ahile, cinema a si ba tiu. Achat thei lou hi ase. Aban ban ta kavetsah le, mi ho chu navet nom un, avet nom un, eikou chu, eikou chu, eikou chu, chuti jeng ahi. VBA ho, Chongkhoyou Thingkeu a jong, neihung vetsah tei ding atiuvin, kachen. Thingkeu kavetsah in, Chongkhoyou kavetsah in, ahile, ajinga jingkah matah kahung ahile, ECA houbung New Paungsang. Hichea chu nupi hon lampi a ina lam tin un. Lampi a chu gari jong chesah louva, alum loi, atou loi. Meitei nupi an ron bol ho banga khu. Lamlen a chu ana tou chah jeng u. Ipi thu hitam ti, nache thei lou ding ahi. Keiho jong slide show nei vetsah ding ahi. Kalung jong se a, kanui jong ja a. Ahile kei la, MBC langa finance kapoh lai hintin. Ache louna jeh umlou, ipi kisei ponte kati uva. Houin sunga chu kalut uva, abang ong ho chu huhna thei thei kahuh uva, slide show chu kakap maimai uva. Hitia chu kahung potdoh thei ahi. Ahile tun, keima, Israel gam a nivei jen kagache jeh a, muntina slide show vetnom jeh a, kathilhung poh ho jong vetnom jeh a, muntina houbung hon eikou u, cholnga man louhel a kache. Ahivanga la museum bol ding ho kichu, ana ngaito ma naisai lou, kalungthim a jong umlou. Ahile, 1988, 89, chapa Haopu hunga, ama jong Reverend Ramkhunpa meiyin, thinglhang gam a che a, Pathen thu sei a che ding chu, avet le chapang asa a. Asun hi a, sun mel jong pulou ahi, chapang cha ahi. Apeh lou, ahivanga la Pathen in, Pathen vaihomna hin tin, keiho koma hung geh a, Israel gam a kachena mun le gam ho lim ho chu kavetsah ahile, chua kona chu Pathen in ama kidang tah a, akou a, amanchah a, hitobang tah a, loupi tah a, eiho gam a dinga, the only Christian museum ahung tundoh thei hi, ama jal in jong Pathen kathangvah in. Pathen in ama ahung puiyin, kum 25 lhinna Jubilee chu ibol tauvin. Ahin hichea hin, Pathen in ama jong, aban ama puiyin tin, houbung mihon jong, panlah apiu hitin, hiche lhagao mangthah tamtah in, huhhingna hung kimu uva. Chule tahsa langa ha, lhagao langa ha, Pathen vangbohna mi tamtah in achan lou banga chu abana jong achan theina dingin Jubilee program a ihung u toh kilhonin ama jong hi jou chana i support ding u jong kahung deisah in kipa um kasan. Ka in a hung pet chun gollhang chapang cha ahin, kasei bang chun sun mel jong apu pon. Reverend Ramkhunpa meiyin thinglhang gam a Tangkhul ho lah a, Rongmei ho lah a, Pathen thu a che dinga asun lou jeh a permission ana peh lou bang geiya chu sun jong umlou ahin. Ahin tuin Pathen lungset jal in Pathen in amangcha ngeiyin, tahsa langa gasei kit dinga jong ama hi, kachanu pasal ahi kit tan. A in a hi ipu ipa teu chondan hile bu kaneh lou diu ahin. Songavin atute in a bu nangai lou ahin. Tuna chu kinaina um tan, tuna hiche koma kahung ahile, kakai khah louhelna, kalut khah louhelna ahivanga, kahung lut nuna ahile, loi upa ho, adeh deh a, tuna ikin thempu pau bang hi, Pathen lasa hi khompi, cha khat ana hi kit le, hiche chung chona chu Reverend T Janglhunjing jong hi, kei a dinga achanu, amin sesel pen chu, Lhingboi chu kei dinga kamounu agi kit le. Hiti banga chu nomchom kasa lheh jengin, kipa um kasa lheh jengin, hiche chung chon chun, Haopu jong Pathen in alamkai peh jal a, ana tohna machal a, hiti banga Jubilee ibol thei hi, kipa um kasa lheh jengin, tuna ikipana uva hi kichai louvin, hisanga hoijo phajo a, lhagao lama gammang tamtah in, huhhingna hung kimuna diu. Tahsa a jong lhagao va jong mi tamtah in adampi banga hisanga hoijo le phajo a dampi ahung nei theina dingin taona cheh hilouvin panpi thei lam cheh in panpi ute ti jong hi mipi kahung tep nomna ahin. Ole Pathen lungsetna jal a ikihoulimnau chu chan chu hinlang chomchan taona mang ute. Lalpa ka Pathen, lungsetna le hepina dim. Lei lungset le hepina dong hoilou, chang hoilou le hepina leiset a. Tuni jilai tak muna chapa Haopu nangman dong matchak jal a. Lalpa Agape Christian Museum. Kum 25, jigol a kipa um taka Silver Jubilee, 25th anniversary, kamat khom thei hi, nangma mapuina jal ahi ti kaheuvin. Jeh a chung chon a chun, jeh Jubilee op dinga chun, u le nao sak le thang a patsan, nangma kouchom sunga nangman la matchak loi pate, chule mipi, hung kikhom thei in ka um un tinglou, tahlou tah hileng leng in, Jubilee message pe thei ding hileng Lalpa nangman, linggut hona jal in, ka kipak in la keng kipak thu kahung gen ahi. Lalpa ka Pathen, mol tak le tinglou tak kahung gen ho chun, nangman phatthei boh a, lhagao lama halna neilou in le halna nei theina dingin, nangma hung kichoi hen lang. Jo kham kham a kagen te nangman phatthei boh in lang. Tunin jilai taka, Agape Christian Museum, 25th anniversary kamat u hi. O Lalpa ka Pathen, jeh nge hi nangman mangcha a, Agape Christian Museum hin, machalna chek, masonna chek anei theina dingin, tuni kakihoup khomna u nangman phatthei boh in tin. Jeh toh jouse chu kipak thu gen pumin, ka Lalpa deitah le hukdampa, Jesu minin kahung don ahi. Amen. Thugenpa chunga kipah mai hilouvin, poimo taktak tah i vak ngaitha uva. Israel gam a achena hi ahithei a le, lekhabu neocha khat bangin hung sem hen la, kisim chet hen lai le, amun a um gol a kium thei ding a. Tilou a le, agen tho chu akija a, kibaihat jou lou ahi jikin, mipite het dingin, Jesu Christa penna hi adik tak ahi nai ti hi het theina dingin, abun hung semsak thei le kipah um mama din kagingcha a, Pathen in ama puijel hen la. Tun inu Haopunun hun khat avak ngen a, ama hi hun vak pe tive. Masan Pathen thangvahna manang, loupina Pakai hung chang tau, keiman. Ka jong ka simdoh ding jong pon. Hiche New Year kipetna hi chomcha ka seinom jeh a ka hung ding ahi. Chapa chang khat ahi jeh in, a Pathen natohna dinga kana tao, kana tao le. Ka pang ta le ka tao, ka toh le tai ti kit le. Na sopi pasal um lou a, Pathen na natoh ding ham boi ka ti le. Ka toh khompi jouse chu, ka sopi ding tai ti. Jangmang le Jajang toh hung kipen khom jeng hon in. Aban, aban a jou a lam chang chu. Atoh khompi hung hitan, atempi ngen ahitan, anu apa, asopi asanggam, atao ho, chu atao ho ahitan. Atoh khompi ho chunga hin kipa thu ka seinom in, ka hung dindoh ahin. Tule khonung jong minu mipa hihen lang, atu acha hihen lang, asopi asanggam hijongle, taona na pen kit uva, neilou a kong, ana pang ho jong, lhase a kidong te ho jong, Pathen in ale jam phet thei boh intin, atao te ho jong Pathen in achunga natoh intin phet thei boh hen lang. Chujongle, ka seinom. Neh ding chah ding um hih jongle, tuni hin houbung ten jong kipapina ipi uvin min ipi sau sau jongle, amaho chung jong hin kipa thu ka seinom in. Toh le tham hihen lang, neh le don hijongle, ipenpi na ho ma ka kipah. Chujongle, a u te, nao te hihen lang, an ko sopi hihen lang, a pu te, a pa te hijongle, ahung khalou, ka kou lou um jongle, lhasetna na neilou diu ahi, achet ding, ading ding jong ka lhing hih uvin. Aumlou jong tampi um diu ahi. Hiche chung, hiche ma jong hin alhase nom theilou diu ahi. Ka kou lou um ta jongle, nei ngaidam diu a kahin sei ahi. Hiche chu, toh ka seinom hin. Houpu hi, pasal chang khat ahi jeh a, hil jong na kihil lou. Oja pi Hathoi te nupa hin akoma lhun a hi, ima jouse ahil lhon. Kei hi atong kahin, neilou gou jong atong chu kahin, ahom chu apa ahin. Apa le a u athi tan. A u chun, a gol a pa in ana hom chu aton atosot ahi. Hichan a Pathen lungsetna, nangho banga hung dingdoh ahi. Tah jong hi, agenthei dan hi Pathen atheipeh lou le mihing in athei ding ahipoi. Hichan a hi genthei ahin Pakai mina athup ma hamham ahin. Achunga nalungkim lou na um jongle nalhaset lou diuva kahin sei ahin. Nahung soh kei jeh uvin jong Pakai minin kipa thu kasei. Neh le don tu hijongle, hite soh kei diuvin jong kahin seinom, hichan chu kaseinom ahi. I chut khop ta ku kagingcha a. Lele, tom ngai takin pang hiting un, selsa nga kiti ho hi nek joh lou hel ding ahon uva. Koima hi ache mang umlou ding. Ane lou lou chu tunia i khompi uva hi kipak lou ahi tia kila ding jeh in, Tangval ten le kot bul khu nei na nga khon la koma pot mo he ling son lut kit leu pha ding dan ahi. An ne lo a um, a chi ding um louvin, bonchauvin kipah manin, Agape Christian Museum Silver Jubilee kipahpina a, an ne lo a chi um lou hel dingin, i vak kichel kit u ahi. Je, a thu i ngai ngai tauva, khatvei chu bil taina dingin, nungak Tracy Vaksam hitin la hung sa hen la, joh le abana, chomcha cha vak gen ding um nalai a. Hello. Vaigei thim, sot thim tale le, kei a dia kahung dinna, akhatveina, amasapen hi jekin, mipite ho cheng cheng nabonun, kum thak chibai kahung bol ahi. Tua la kon sak ding hi, Deihtel ahi a, ama muan ding ti la hi. Asa thei thei le na sakpi leu chun le khok lou hi le. Lungkhamna ten ahon tuam chiang, kipana te ahong bei chiang, ka jui siam hilou tuang lam ka jui lai in, ka Toupa in ahon sinsah hi jo. Lungkhamna ten ahon tuam chiang, kipana te ahong bei chiang, ka jui siam hilou tuang lam ka jui lai in, ka Toupa in ahon sinsah hi jo. Honpina te ka gel chiang in, keima lem gel in theisiam ahaksa nge. Hijong kei a din avualzolna le ama muan din hon sinsah ahi jo. Kan soh louva ka ngaisut te, pal soh louva ka ngaisut te, amuanhuaina te ka muna ding hi jo. Ama a din ahaksa um lou e. Honpina te ka gel chiang in, keima lem gel in theisiam ahaksa nge. Hijong kei a din avualzolna le ama muan din hon sinsah ahi jo. Pakai. Hijong aman apialpa hon musah. Honpina te kagel sangin, keima lemgel in theisiam ahahsa nge. Hijong kei a din avualsolna le ama muan din hon sinsah ahi jong. Koi mun peuva ka um jongin, honpina khut amuanhuai hi. Keima hatna jong muan ding aum louve. Ama hatna amuanhuai pen hi jong. Amen. Hallelujah. Honpina te kagel sangin, oh, keima lemgel in theisiam ahahsa nge. Hijong kei a din avualsolna le ama muan din hon sinsah ahi jong. Ama muan din hon sinsah ahi jong. Lalpa loupina chang hen, kakipah e. Tracy chunga kipa thu iva gen a. Tua hi thugenna um talou ding e, lasakna ngen hung iti ding ta hi. Hijeh chun koima hin angah lah dai tun ahun kichai. Ahun jou vang vang hi itah jeh un tom ngai in i ngah hitin. Jeh masang chun thil kipah um tah mai Reverend Limjathang Paocham mi achate aum uva. Mi tom ngai te ijeh un alim hi vak mui teng un hile phantin, Paomang, Ngamlet, Lunkhosei, Henkhosei, amau chang hi aum uva le lungset takin hung dingdoh hen lang le kipah um in e, apa Paocham mi, mi tom ngai tah mai ahi a. Hijeh chun Thangnin le bel lentah ava pe kit nalai uva. Ina laka hin apa nungjui ding chanchinpha gen, jeh a bu hi chu ivak nei nai pouva. Imu teng ule apa lim le mu ding ahiuva. Amau ama le lamen lungset tah mai in hung hen lang, hung ding leu kipah um in e. Tua kahin simdoh chu, namu le lungset tah in, hiche van hung ding uvin lang, napa taona jal a tuni chan a tai, nana mu le kipapi um in, namel u a mung tiu, ahilou le, nangho jong, kahin taopi diuvin, kanom uvin ahi. Paomang toh, Ngamlet toh, Lunkhosei le Henkhosei. Hichu um nailou ahile akisak jo kal un. Taken thil khat aum kit a. Man of Prayer kiti mi jen um a. Hiche hi Evangelist T. Jangmang Haokip. Ama hi paocham jing. Ama hi jing na di, ama hi kipahpi nan lekha khat memento hung sem ding aum a. Hiti hin athu hung sim inge ka. This memento of appreciation is gratefully awarded to Evangelist T. Jangmang Haokip as man of prayer, insofar as the Agape Christian Museum Center is concerned. He is a prayer warrior who prayed 8 hours with fasting for the lost souls. His concern and love for the unbelievers is so deep and great. He used to spend 3 to 4 hours in prayer every day. Our Father in heaven blesses his prayer and bestowed blessings upon ACMC commendably. The ACMC committee, therefore, cannot but express its appreciation in the form of memento to be read and known by all and sundry for the glory of God. May God be with him in the years to come or in his lifetime. Jeh hin, President, Chairman le Secretary in, jeh kipe hi a, Pathen in alolhit thei jel na dinga, athagau mangthai hepina athukin asang mama hi. Nicheng le dakkal 3 le 4 kikal a hi paocham jing ahi a, ama paochamna jal a ACMC hi Pathen in avangsah ahi ti, jeh hi pek dingin aum a, aum de o. Ang, aum e. Koi pehsah dam. Jeh hi, ape dinga kilom ngen chu hiuva. Ahin, tuni hin, host chairman pa Pu Solal in ihung pehdoh sah le kipa um in e. Ama hi angaina umlou khop a paocham mi hin tin, tun hung dammo thim ta khok mama mai a. Hilele, taona chu hai diak lou e. Dan a igen te kha umlou ding u o. Um um o. Chule, hung ding un la mipi lama khatvei. Na mel u vak kimusah khen la, paochamna kon het thei jing na ding u le. Nang un le pa. Ana, loinu le uma le hung en la le kipa um in e. Apao hi, jeh lekhabu hi namu teng u le chuchu. Bang khat ding hin tin. Jeh hi chu. Pu Limjathang, Pathen lau, Pathen ja, prayer partner hin tin. Tunia hi ama aum tapua. Ahi ziakin cha le naote ama nungjui ding anei ziakin, taka hin aloinu le uma thomhao dah hen la, Lalpan ama umpi jing ding ahi ti hi, i deisah mama ziakin, Lalpan a inkon un vangpi hen la, mipi a dinga vangsakna hung hi jing ta hen. Hijeh chun i kipah u etsaknan khut vak bet hi tingun, hijeh chu i vangsakna u mai o. Ale in neipi hi pon khat silsak ding ati uva. Emergency ngen a thil kibol hi akihethem hi tingun. Abang chu hitale. Kipa umin. Le, hi o. Kon kipapi nau chu hi jeng e. Hello. Kipa. Ale, tuhin. Hi ana. Memento pe dingin. Koi, koi ha. Oipi Chongboi le Mangminlanu ti. Ama khut a kan pe ro e tiu. Asei san. Mangminlanu toh Oipi Chongboi. A list in nanei u ahi na. Nangnin hung pedoh tauvo. Phat hung sot deu toh talhon in, amin ho banban in hin kou jeng ung katin. Lamkaite hon kipah tah a eihung sanpeh diuvin Pakai minin kahung tem uve. Amasapen a dingin tuni Jubilee Minister a eipanpeh u Reverend Paojathang Singson hilanga hungin lang, inneinun memento toh ponsilna hin nei ding ahi. Reverend Paojathang. Abana din Reverend S. Prem Vaiphei. Pastor pan hung lahpeh kit o. Abana din Elder Doctor L.S. Gangte tuni conduct eibolpeh pau. Abana din Reverend T. Janglhun Haokip, dedication of souvenir, souvenir ithinsohpeh pau. Umlou ham? Aloinu, Nu Kholchin in hung lahpeh jeng ule. Ahung ta e. Abana ina kiginpeh diuvin Pastor Paolam Haokip. Pastor Paolam Haokip. Ama umlou ham? Pastor Paolam umlou ham? Aumlou le, abana Evan Khuplet Mate. Evan Khuplet Mate. Insung mite ho khat hung jeng uvo. Abana din, Evan Demsei Haokip. Evan Demsei Haokip. Insung mite um jongle hung lahpeh jeng uvo. Aumlou le Upa S. Paongam Haokip. Upa S. Paongam Haokip. Abana din Pa D. Haopu Haokip. Pa D. Haopu Haokip. Amaho hi ex-worker, Taona Girls le staff ahiuve. Abana din Reverend Letkhulun Baite. Reverend Letkhulun Baite. Insung mite um am? Umlou le Evan Onkholet Touthang. Evan Onkholet Touthang. Henge oi Bu Mangkholen lahpeh hene. Taona Girls staff khat ahi e. Gospel singer jong ahi e. Abana din Pastor M Haopao Haokip. Milun nang lahpeh jeng o. Pastor M Haopao Haokip. Oi, Pu Mangkholen lahpeh hen e. Abana Pastor Thenkhojang Haokip. Pastor Thenkhojang Haokip. Pastor lahpeh kit hen e, Mangkholen in. Abana din Pastor Paominthang Kipgen. Pastor Paominthang Kipgen. Tutua worker khat ahi e. Abana din Evans Seikhahao Kipgen. Evans Seikhahao Kipgen. La Jubilee la jong eisahpeh u, chule tutua worker khat ahi e. Bana Evan Limmang Kipgen. Evan Limmang Kipgen. Pathen kidang tah a mancha mi 600 val museum support dia aman ahi, Pathen loupi hen. Abana din Late Reverend Limjathang Haokip. U Paomang in ilahpeh u hen e. First prayer coordinator ahi e. Pa Limthang chapa atahpen ahi e. Abana din Evan Ngamkhahao Kipgen. Abana na kigin ding, Evan Chinthang Guite. Chinthang Guite, koi pe jeng to boi. Hung lou dan ahi, boi dan ahi. Evan Chinthang Guite. Hung lou dan ahi. Evan Jamthang Haokip. Evan Jamthang Haokip. Amang hi ex-worker Pathen manchah tah khat ahi e. Abana din Evan Helthang Haokip. Evan Helthang Haokip. Pathen mi manchah Pa Helthang ahi e. Ex-worker. Taokhom ti taona galsat. Abana Doctor Thangjamang Lhouvum. Chuchu, koi pe jeng vo. Abana Mister L Hemkhomang Mate. Tutua Jubilee Coordinator a ipanpi u ahi e. Abana Pu Thongkholun Haokip. Ama apotdoh man tan, ina koidoh pe jeng nang. Abana Pu Mangkholin Haokip. GOFECO akipat tila organize nasatah in abolpeh u ahi e, Pu Mangkholin GOFECO Director. Hallelujah, loupina Pathen chang hen. Amen. Pu Ahen Chongloi. Pu Ahen Chongloi. Mangkholin in lahpeh hen e, Mangkholin in. Abana Pi Ngaikim Baite, family len. Pi Ngaikim Baite. I loipa Mangkholin lahpeh kit hen e. Abana din Pu Wycliffe Lunneo Kipgen, ama hi Jubilee la, lapi jong eisempeh u, sahna jong eineipeh u ahi e. Na envelope la, envelope la. Memento toh envelope khat hiding ahi e. Janga kum la ha. Chulai envelope chu in choipeh lo. A in. Tu chunga lapi eisempeh uva, Pu Lunneo Wycliffe Pathen. Abana din, late Upa Jangngam, Pi Hatkholam Ngam. Executive Editor Pu Jangkhongam, Pathen phatthei boh hen. Abana Mrs. L Neitin Mate. China. Oh. Chi oh. Aumlou ho chu koipeh jeng uvin lang. Chu kikou ta chu. Pi Kimkhohat, hung hen o. Late Pu Chungsei. Pi Kimkhohat chu ajo apon, ana kiselpeh ahitan, tuhin memento khat hung sang le kipah um inte. Kiphal tah le, akhohna jouse a, ngailutna neitah a, kum 23 amaho in a i umsah uva, Pathen in a insung mite toh phatthei boh jeng hen, Pi Kimkhohat. L Neitin Mate. Katana. Oh. Mr. T Mangminlal Hungdim. T Mangminlal Hungdim. Tu chunga Jubilee a ngal hela eilheipeh uva, Pathen in kidang tah a eimanchah peh u executive member khat ahi e, Pathen Mangmin jong phatthei boh hen. Abana ECA Church Tuibong. Pu Upa Sukholal in lungset tah in memento hosei bolpeh nau le. ECA Church Chairman pan hung la le kipah um inte. Jubilee het jing na dingin lungset tah in, hiche bel hi, houbung in akhohna jouse a jah thei ding Pathen in host nei bolpeh nau Pathen phatthei boh hen. Abana Kangpokpi Mission Compound, KPI Mission Compound. Kangpokpi lang hung a le, koiham khat hung lahpeh u. Ahilou a Thangboi in hung lahpeh hen e. Pastor Thangboi in hung lahpeh hen e. Kang Mission Compound in kum khat host in abolpeh nau, Agape Museum. Abana Old Lambulane Baptist Church. Old Lambulane Baptist Church. Hiche hi phaisung koi khat ahung a le, Pastor Paulun care of na apeh thei, koiham phai langa mi ahung. Hichu koi tauvin lang ahung lou ho chu koi. Abana Bethany Christian College. Bethany Christian College, thakhel a, koiham khat hung la, oh, Neneu, Mary Neneu. Bethany a kona hi Agape Museum hung kipatdoh a, kum khat 1997 a host in abolpeh u kipana, geldoh jingna host, kipamana kipe ahi, Pathen in Bethany jong phatthei boh. Abana Second MR Unit Christian Church. Pu Lunkhosei um am? Umlou ham? Koi jeng u dang. Abana Pu Kampu Singsit. Artist, Pathen mi manchah. Museum a thil kijih jouse khu ama koi, ama jih ahi jengin Pathen mangcha jing hen. Tua jong hi abana hi adam sunga dinga ahin jih kit ding ahi. Khut beh peh ute, Pathen loupina ding. Abana Golhang Jangkholun Haokip. Pu Jangkholun. Jubilee song donor pa ahi e. Sangai a jong hi contractor a chule i gamsung uva khangdong kum 30 mi kitah, Pathen mi manchah, mi kihong phal, Pathen mangcha jing hen Pu Jangkholun. Tu chunga song chi hi, song eitudoh peh uva, chi hi memento toh necktie hi Pathen loupina dia kipe go ahi, Pathen in phatthei boh hen lang, amaban lampi puihoi jing tahen, Pathen loupi hen. Abana hin ACMC a dinga ahin pu kichai chan geiya ana pang ho family ho a dingin ana gong u hitin, akhatna dinga Evan Pa Late Seithang Doungel Bijang. Insung mite um am? Pa Seithang. Pa Seithang Doungel. Umlou na. Khat ale. Oh. Alahpeh thei um am? Nu Veikhoneng hi, Nu Veikhoneng hi, U Sokholal in lungset in alahpeh hen e. Nu Late Veikhoneng Haokip, K Salbung. U Sokholal nu ahi jeh in lungset in, athi chana museum supporter a taona le ima ana pang ho ahi. Pathen loupi hen. Abana Nu Late Nukang Haokip Tuinom. Insung mite um am? Umlou dan ahi. Umlou le, abana Nu le Nemhoi Haokip, Kingkin. Kingkin ho um am? Kingkin lang alahpeh thei um am? A umlou le hichu. Khat um e. Um e na. Nu Nemhoi. Athi chana taona hung pang le supporter ho kipe ahi, kibel neo cha cha ahi. Pathen loupi hen. Pu Paomilien Mate, Chief of Tuibong, Haosapu, um am? Haosapi um jong le lungset tan. Jo le khat tao tina. Achuti le tuhin ajo na lama dingin tuni Pathen vahchoina la isahpi ho, artist ho khatna a dingin Evan Sekhohao, Evan Sekhohao. Abana din Miss Tingminnei. Miss Tingminnei. Na o phatthei boh jing hen, Pathen loupina dia. Piu. Abana din Miss Tracy. Abana din Pu LL Mona, ama hin asah nailou hi e, ajo le, ngaitah in sahpeh diu hi e. Thangpao. Hichong khu ka ve na. Abana EYD Tuibong. EYD Tuibong. Khanglai lamkai ho um am? Khanglai ho khat penpen in hung la vo. Ve o, ve o boy. Um lou ha. Hichan chu tuni a dinga hung kigong ho se hung hitante. Tua memento chu Thangpao, Evangelist Thangpao Baite a ding chu, ka print nauva chu ka hap mit u hin, hijongle ana mistake ahin. Akin thei pen a hung kipe ding ahin, ama koma ngaidam akithum e. Chule Bible a chu Exodus bung 23 chang 10 na, kalhacha kin nabol nadam diu ahi tin. Genesis bung 12 chang 1 apat chang 3, chuchu ivet le, phatthei, Pathen ikou til a chu, nangma phatthei boh ho kaboh ding ahi, nangma gaosap kagaosap ding tia chu, Pathen in akihoupi na hi a chu, memento a chu, Genesis bung 12 chang 1 apat chang 3 ahin. Hichun Pathen in akou til lai chun Pa Prem Vaiphei chapa hi IRS umlou lai hin. Hoitah in eilhunsah e, tua hi IRS khat um ta, Pathen vangboh henang na. Abana Pa L Sangte hi katohkhom til hon lai a hi, achapa IRS officer umlou hin. Tuin officer um tan, Pa Pathen thangvah um henang. Nu Nengpi Bible doctorate kagalah le, abana ordination kagen hoitah in ahost ahin. Chulai a chu Oja Pu Thangboi, Jem Thangboi khu IRS hilou lai hin. Chujou a chu IRS ahitan. Ilhunsah a, ibolpha jouse hi, achate officer hi thuthu e ti kasei doh nom e. Pathen in phatthei boh jing jeng tahen. Hallelujah. Ihi ding cheng u phatah a ihithei jeh un kipa um a. Tua hi hile Evangelist LL Mona hin la san tin, ajou le Pi Thenneng in, Jubilee Executive Member in vote of thanks atopna pen chu ahile Reverend D Jangkholam in hun khakna paochamna ineisah ding ahi. Avel a kagen kit nop u chu committee lama panin an nekna ding kha kagen gen jeng u, ajeh chu buh le meh atam a, kine seng lou deh jeh in, koima hi achedok umlou ding, nek chet ding kipana a, sa le bongsa ne thei lou din. Ha? Sil hi nalai e kithat hi. Silsa ne thei lou te dia chu nga um ahi a, idei jok jok hin tin. Leichunga nek thei chu sil ahi a. Tui noiya nek thei chu nga ahi a. Dei jok jok nek thei ahi. Ti kha hei tingun. Tun, tu chunga ei conduct sak u hi min chu ka um, na potdoh teng le chu ei na gen tho ding ahi uva, kei hung kiphong masang ka e. Tuni hin ka fel hel poi ti hi ka admit a. Nidang a chu fel a fel tho ka hi. Hilele ni nih masangin ka khosik a, ka aw achau a, ka mit achau a, ka tha achau a. Haopun tuna nahung tei ding ahi, eiti jeh a hi ka hung ham ham ahi a. Midang in eichil le chu chih poh veng kati. Jingkah a le tho ngap lou. Tuni hin ka aw hile nidang aw hitalou hel. Ka hih ding le kilom tah a hih thei louvin ka um a. Ka hihkhelna ho, ka manluhna ho hi ei ngaidam un la. Midang kenga vang chu tuna conductor pa afel poi vang eina ti dah un la. Thip bek a na um le ei panpi tu hi mai ding ahi u hi. Kei le ka kihom tho mama mai. Hun danga ei hete kha toh chu kibang lou kahi. Ajeh chu hisel louna nei bok a. Jeh ho jeh chun tuni hin na dei bang le na duh thusam bang uva ka pui louna le ka tit louna hi tampi mu ding ahi uva. Jeh chun tuni hin thupha kon choi e. Tun LL Muna lasa dingin sam hiting un, ajoh le kei ding kit talouvin Pi Thenneng in kipah thu hung gensah le phan e. Nikum masa vel a pan khan la khat ka sem a, hichu ka sa ngam poi, kei sem ahi jeh in. Ahi jeh in ei sem hi ngal a bang jeh a ka kisa ngam lou ding. Kati a Pathen koma kipa thugenna sap pao a ka bol ahi a. Akah hi chu mi a Zimri pa ka la kahi a. Ama chun jol la tobang da khat sakna dia ama ta jol la din pam mai ka sa tou la kai chu Pathen la ka le hei ahi a. Hichun sang ka. Dear Lord, here is something I want to say. You said your precious love for all my sin. For I know myself, I'm so unworthy, but your love and mercies will always follow me. So my precious Lord, I bow before thee, and you always answer my humble prayer. You have led me through my journeys, never failed me. Your presence comforts me, gives me sweet peace within. You know how much I long to praise you. So let me sing of your praise all my life. Dear God, all my whole life give I to thee. Then, dear Lord, bless it for your own. You know how much I long to praise you. So let me sing of your praise all my life. Dear Lord, all my whole life give I to thee. Then, dear Lord, bless it for your own. Ka kipak e. I program u abul ipat uva achaichan geiya phat ho mangchai thei eikoi u Hatchungnungpa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuni hin hi kipa um kasa mong mong in, ajeh chu alhangpi hin program khat kin khat akibol teng le hin, abang khat ten thil abol teng le go ana ju in, abang khat ten bol teng le ban aum in, gari ban ho, abang khat na ho ahile thinan alhun den in. Tuni hin Pathen in achate taona hi atah atah atao ho taona asang chu akimu in, haopu jong hi atah atah atao ahi jeh in, hiche a ningkum sung chun kei jong kathei ni kham kham in, laiya tarik khat seh a taona hin kana jao ji in, a in ahin. Chuni le hin, i Jubilee uva hi boina umlou hel a, kol le mei ban, ahilou le thi le man umlouva program navah tah a, thaveng tah a iman thei diu ti hi taona lah a, item lah a khat ana pang jing kei in. Teng le, i mimal a in a, insung i taona, ahile program hin mu hon i taonau, tuna hung ho jouse i taonau, chu ho jouse hi alolhing mama in, go le mei ham, ban ham, thina ham teng le 50% hi alosam jin. Tuni hin akigong dungjui in 100%, 100 lah 100 chu alolhing tai ti hi kaseidoh nom in, Pathen umpina, taona lolhinna jeh in avel vel Pathen thangvahna kahin pe in, kakipah in, teng le, tuni a hin program akigong in, program khat igon teng le, abul pan ding, aban a ding ho hi ana kigon dungjui in, tuni hin kipa um tah chu, tuni a dinga minister kikou ho, ahilou le, minister kikou Reverend Paojathang ahi in, Jubilee message a dinga Reverend Prim Vaiphei ahi in, teng le dedication souvenir a dinga Reverend T Janglhun ahi in, amaho jong, ibonchakei chu athupi jong, amen pat ho sese jong, hoitah in lhahpi uvin, teng le conduct pa jong, chairman pu jong fel tah in, kum tam nung hin jong le eipanpi uvin, hiti tabang ho jouse a, program ahi ding dol dol a, ama ahung pon, ama apang thei poi ti umlouva, phatecha ichelhah u hi, kipa um mong mong e ti chu, amasa kahin seidoh hi in tin, chuteng le, tuni a ipi dinga hitabang lom lom a hi kipana thil kibol thei ham iti a le, haopu thusim chu in seisoh kei tauvin, kei jong kasei dinga le tamthim kaseidoh ding aumin, lang chu min atam sei tauvin, ahinlah ken jong souvenir a chun mun khat kana jih in, haopu hin agollhan a pat a ahin ngolpi kati hi kei khun, souvenir namu phat le nasimdoh diu ahin, agollhan a pat a ahin ngolpi jenga natoh hi alolhinna thu kana jih in, thil kiti ho hi abol meimei ho le atong meimei ho akibang pon, atao meimei ho akibang pon, ama hin bol tah tah a, ahin bol a, tua jou a isei nauva chun, pastor ho lamkai ho ijat ham khat jong ngadoh hen ti chan geiya ana sei hi vanga, ama hin Pathen lang avetna gunchu tah ahin toh ahi in, teng le, sot jong le ama thusim khat jong chu, akhovel lah a diuva ning thi chenga, khovel lah a dunga, Meitei ho jong hin, haopu hi officer lentah hung hi dinga akineppi, ahile inko asopi ho jong akineppi mama khat ana hin, aman tahsa lang thil le leiset officer lang ho ana ve pon, Pathen in akouna o tuna lamkaipu in, hiche ana hetsah a pat a, Pathen akouna atuhchah khe hin, ahahsa tai, kangah ding ahitai. Tun vang kajou tapoi ati pon, a in alou chan gei ajoh ho in ajadoh tauvin, hitabang lom lom a i society uva dinga, kitah tah a Pathen bel a tah tah hung tao, pa, bro haopu, SMC lamkai pa chunga jong hin tuni hin amasatah hin ama, aban jong hin ama chunga kipa thu kahin sei in, aban a hin Pathen phatthei aboh in ji ahin nei kit tan, a in neipi jong hin ahin tosot hoi mama jing in, kipa um mong mong in Pathen in chanu chapa ahin pe kit tan, ahung lolhing tou peh in, hiche ho jouse chu tuni hin, hiche ho jeh a chu tuni a hi mi hijat kikhop uva, thilpha tamtah ibol uva, Jubilee ibol u ahi ti pa chu ihetsau hijongle ken jong kipana jal a, Haopu hi Pathen in phattheiboh hen lang, 50 lang ho chan jong hin mu dingin, 50 Golden Jubilee ho jong kum 50 lhinna ho jong mu dingin Pathen puina la hen ti jong hi kadeisahna kahin seibe in, abana hin chulai a vote of thanks sei phat le hin, tohkhah lou tamtah um ding hin, hijongle kei jong a detail tah in kahepon, naote ho toh kahin jih khom lele uva, kahin sei u hin chu asim hin sim lhah tho jing in katin, phat jong sot tah jeh in, tuni hin, kipa um tah chu ahile, hiche thil khat ibol teng le sum le pai lou a na kitong thei lou ahin, hiche hin bolna ahin sum le pai tia supporter iti ho, atum beh a, ahilouleh ama theina khamkham a, ajat kahepoi, atam alhom in ama ama in, ahin pe jing jeh a, hiche tabang a chu hung hingdoh a, tuni chan geiya chelha ahin, hiche tabang hin bol, mimal le society hijongle insung mi houbung ho chunga jong kipa thu akiphong in, teng le special tah a, hitabang a donate hin bol ho, donor ho, ahilouleh, patron member ho, board ho hijongle, hita a chu aban ban a na hin tong ho jouse chung hin tuni hin, amin jong akihe seng pon, amin sei ding hijongle, sot ding ahi jeh in, chu chu kipa thu kasei in, aban a hin workers, na khat itoh ding ahile, ichangseh eithei pon, akitong khompi angai in chula hin, atoh khompi ho hi Pathen ahin pe jing in, ajou lang in jong ken sei hijongle, athilpeh jong ina mu tauvin, hitabang a, aum talou jong ana um in hijongle, tua jong tong jing nalai ho le, phat chesa le, tuchan a hin tong ho jouse chunga jong, amaho le insung mi ho chunga kipa thu isei kit uvin, teng le tu chunga Jubilee natoh ding khat um teng ahile hin, achangseh a kibol thei lou hin committee ho, ha lhaiya lhaiya, pontho tah a, sum le pai hol a, committee, ipi ti hoi thei diam tia tohgon hin tong ho, committee ho jouse chunga jong, kipa thu kahin phongdoh kit in, teng le hiche ho jouse ban a hin, adehset in kipa um tah chu tuni a, Tuibong khopi a houin nom tah len tah inei uva, amaho in hiche lai a dinga hi, ama kaina houbung ahina ban ban a jong ngailut tah a, eilem uva, navah tah a hiche lai a ikikhop thei uva, teng le neh ding don ding jong, ahin peh nalai uva, teng le tua ban a jong, an le tui om a hon a, mipi ho neh ding hin bol houbung ho, chairman pa, committee ho le houbung mipi ho, tile khanglai lasa ho, jemhoi tah a thil hin bol ho jouse, Tuibong khopi houbung, ECA houbung te ho chunga jong, abonchauva chunga adeh in kipa thu ahung kiphong kit in ahi. Teng le tuni a jong hin, Jubilee a hin, welcome speech pan sei jongle, anai agam lou ho jong ihung khom jel jel jeh uva nom tah a, nang nahung jet a nom chu me ti banga, ihung khom sau sau jeh uva chu program chelhei thei nom ahi jeh in, chu jouse chunga kipa thu isei in, teng le lapi hin bol, sa jong ahin sadoh tan, Wycliffe Lunneo ahi in, teng le, Evan Haopu worker pan jong, hitabang chu la jong ahin sadoh hon in, asem hon in, Pathen in talent apeh ho phatecha ahin sodoh uva, ingaidoh ho jong kipa um mama, amaho Pathen phattheiboh in tin, teng le Jubilee a dinga hi phat hung kigon, phat na hin sum le pai aumsah hipon, holbe ding tamtah um jeh a chu, hiche a chun alhai le ache le hon sum ahin hol lai uva jong, hitia chu apetpet na dinga hin podoh a, Jubilee lolhin theina dinga sum le pai hin pedoh minu mipa ho, ahilouleh nungah gollhang hijongle, hichan geiya pan hin la ho, sum le pai hin pehpeh ho jouse jong, kipa um e, Pathen in amaho apehna tam sanga tamjo phattheiboh hen ti chu, kipana a iphondoh ahi in, aban teng le souvenir jong hi, ajou Haopun asei tan, abonchan hung kitahdohna hijong, kipichang theina hijongle, hiche a dinga, Upa Jangngam in hatah a pan ahin lah a, ichan ham khat chu mu thei hung um ahin, ama jong, ama chung kipa thu avel isei uve ti ahi in, teng le, hiche lhaseh a tarik 1 seh le hin, nute pate ijat ham khat ho hi, laiya Haopu in ahin taona akimang in jingkah lang pung 7 a patna pung 10 chan ti bang, ahile 11 chan tabang hi, an ngol taona an kimang in, tehse hatlou tahtah jong ijat ham khat ahung in, hiche ho jouse a jong hung pang ho, nute pate ho le, ale, ahung thei ho jouse chunga jong avel vel in, kipa thu ahung kisei in, teng le tuni a, Jubilee chungchang a kipa thu sei ho, thilpeh bol ho, ijakai a, pan hin la ho jouse hi, Ami chang chang sei thei pouvin kipa thu, alom a hung kisei hi jingin, hiche kah lah chun sei kha lou, seidoh lou jong um intin hijongle, hilai a kisei lou ho jong chu langa hung dingdoh a, practical a kibol ho jong chu ahitai ti chu heu hitin, ken alhangpi khat na chu laiya sei dinga, vote of thanks sei dinga in ngansi jeh uva kan sei ahin, kisei lah a, sei dinga kilom tah tah ahilou, min phat a kilom tah, seidoh lou, min phat lou um jongle, kingaithem utin, tuni in chu jouse hi i kipah mong mong uve. Pathen eilolhinsah nau chu kipa thu achaina kan sei hi intin, tun jong maban a hiche pa hi hung chelha jing ding ahi jeh in, tarik 1 seh a laiya Agape Museum mun a taona hung nom ho jong, koi hijongle tuna hung ho jouse jong, lhathah a pat na i hung pan thei soh kei u ahi, aki welcome e, ti chu kei jong ka pan jeh a kan ti mo ahi in, tengle, hiche ho jouse, abana jong, phatecha achelhah theina dingin, tuna hung ho jousen jong Pathen henga, hiche Agape a lolhinna ding in ataonau bana, abana jong Pathen koma lunggil tah in tao cheh ute, ti chu ken jong kan sei hintin, seikhel um jongle, kingaidam utin, seithei khamkham kan melchih doh chan chu hitante, ka kipah e. Le, kipa um a, kipa thu hung gen nu chung hin kipa thu ka gen kit hi ken le. Tuhin atopna ding lama, pauchamna nei ding hitauva, Reverend D. Jangkholam hung hen la, ama hin, taka hin hun hin khaksak din. Mipi ten atopna le hi a. Gen nop anei le gen tin hilou le paucham teng le paucham, ding khom le hung phan e. Pathen henga tao hite. Ei ngailu uva hatchungnung hingjing ka Pau Pathen, tuni phat pha, phat nom neipeh jeh un ka kipah un namin loupi ka thangvah u ahi. Tunin Agape Christian Museum Center kum 25 chan neipui uva, tunia Silver Jubilee mang thei a kam jeh uvin jong avel in namin loupi ka thangvah kit u ahi. Chule hiche program jong nangin eisuboi thei jou jat chom chom toh neichom khan uva, mangchai thei a kam nau keu hilouvin, tua mabana jong kum 25 dang tunia sanga loupi jo le phajo a kaman theina ding uva, President pa hin, a team ho ahin, amaho jouse jong hatjo cheh a nalamkai a phattheina boh dingin nakoma napanpina kathumpi u ahi. Tuhin hiche program a dingin amahon jong nei le nga, sum le pai tamtah sengin pan ahin lauvin, tuchung hiche Silver Jubilee kipapina a aleonau apanna ho jouseu hi keihon ima amaho chunga lethuh kanei jou pouvin, le tamtah a phatthei boh thei nang nahi jeh in, insung mite le hiche Agape Museum Center a tong ho jouse phatthei boh din jong nakoma napanpina kathum u ahi. Tuhin hung kikhandoh uving katin u, kikhan nung teng jongle kache kavale na jouseuva nang neilhonpi uvin lang, insung miten ngailutna jal a an neh khom abol jong, aneh adon ho jouse a dinga kingailutna suhpungna ahitheina ding le hichea kona mabana phatthei bohna tamtah toh kalson thei dinga phatthei neibohpi diuvin, eihuhhing uva Pakai Jesu minin nakoma katao u ahi. Amen. Hello. In chung langa bu neh akipan ta. Hallelujah. Hallelujah. U Henna hung chu kipa um e. Insung langa boncha en ni ding kaltou ute. Hallelujah.